Hk'aw ve a ciˉ awˬ caˆ tcuhˉ kuiˬ chehˇ sheˍ leh le. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma leh maˇ kehˬ-oˬ. Hk'e k'o awˬ hk'e hk'a dehꞈ na, hk'a hpehꞈ k'a piˇ. k'awꞈ tehˉ laˇ sheˍ naˉ hpehꞈ k'awꞈ k'a le. Chi peuˬ laˇ k'o hk'e, caˇ laˇ yaˇ maˇ yaˇ nehˬ awˬ bon, hk'e le Liꞈ hpu cawˇ yaˇ, maˍ naˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ bon, a shaˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ bon, leh ca haꞈ k'aˉ puiˉ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ bon, shiˉ naˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ bon, saˍ laꞈ ma na hkaˇ hpu teˇ ca leh saˍ laꞈ ma haꞈ ve ve awˬ yanˇ laiˉ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha tawˆ taˍ ve yoˬ. Mvuhˇ nyi ha pa leh meuˇ kuiˬ shawˉ lawˬ hk'a peu-eˬ yoˬ. Te laˇ ve htaꞈ k'o, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Ngaˬ hui g'a taˍ ve tuˬ dawˇ caˇ tuˬ leh, nawˬ piˇ ve laˇ ve laˇ shawˍ yoˬ. G'uiˬsha ve bon uiˍ nawˬ ve bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui chaw yaˇ chiˇ mvuh maˇ peuˬ taˍ, miˬguiˬ chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, dawˇ htaˇ hto hto chiˇ mvuh tuˬ ve yoˬ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui chiˇ mvuh hkawˇ htaˇ, nawˬ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ bon naˍ laˇ sheˍ. Co co nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'a peu-eˬ, chaw yaˇ hk'a lo ve awˬ ceuˬ yawˇ piˇ laˇ ve, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma lo tuˬ cawˬ sheˍ ve le, teˇ ceuˬ le piˇ laˇ peuˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Ngaˬ hui g'a taˍ ve caˇ tuˬ dawˬ caˇ tuˬ leh, nawˬ piˇ laˇ ve laˇ shawˍ laˇ shawˍ yoˬ. G'uiˬsha ve bon uiˍ nawˬ ve bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui chaw yaˇ chiˇ mvuh maˇ peuˬ taˍ, miˬguiˬ chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, dawˇ htaˇ hto hto chiˇ mvuh tuˬ yoˬ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui chiˇ mvuh ve hkawˇ htaˇ, nawˬ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ bon naˍ laˇ sheˍ. Co co nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. A naˆ te leh awˬ moˍ laꞈ shehˆ awˬ meh laꞈ shehˆ awˬ moˍ. Siˉ naˆ piˍ awˬ moˍ, g'uˇ suhˍ lo tawˆ la mehˍ le, g'uˇ suhˍ lo. Chi beuꞈ a laˇ k'o hk'e, saˍ laꞈ ma na hkaˇ hpu teˇ jaˇ. A laˇ k'o hk'e saˍ laꞈ ma na ha ve. Awˬ, a shaꞈ, a shaꞈ cawˬ ve law ve nyi, saˍ laꞈ ma k'o. A shaꞈ kaꞈ cawˬ sheˍ ve, a shaꞈ kaꞈ cawˬ sheˍ ve, a shaꞈ law paˍ htaˇ maˇ cawˬ k'oˆ laˇ leh, cawˬ ve law mehˍ. Awˬ tuˉ shu tiˇ tuˬ yoˬ. Awˬ hk'oˆ a htaꞈ teˇ chiˉ maˇ heˆ a. A meuꞈ ce, chi ve siˉ naˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ peuˬ laˇ k'o hk'e, a shaꞈ awˬ nu laˇ sheˍ le. Peuˬ laˇ htaˇ saˍ laꞈ ma na hkaˇ hpu teˇ jaˇ. laˇ k'o hk'e, shaˍ laꞈ ma g'a hkaˇ peuˬ piˇ jaˇ le. A shaꞈ teˇ yanˇ awˬ hk'aw taˇ laˬ taˍ ve yoˬ le. Chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve liꞈ k'awehˇ teˇ maˬ htaꞈ g'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh gaˇ ve yoˬ. Ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˍ kaꞈ teˇ g'aˇ le le taˍ leh awˬ ceˇ caˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le k'oˆ leh awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ awˬ to na hkaˇ bon ve ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ awˬ pa awˬ ve yawˇ hk'aˇ yawˇ nehˆ na laˇ piˇ ve. Eˬ, leh ngaˬ awˬ meh tehꞈ hk'e k'o, neˇ haꞈ miˇ k'ai ve htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ nyi kuˬ la k'o, ca hk'aˇ k'o kuˬ laˇ g'a hpehꞈ a le, k'oˆ ve jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ huiˉ maˇ k'a gaˇ ve liꞈ hkawˇ lehˬ, G'uiˬsha na laˇ ve bon k'oˆ ve, awˬ viˉ paˍ saˍ laꞈ iˉ maˬ awˬ hpu laˇ taˍ ve liꞈ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hkawˇ chi teˇ maˬ peuˬ a laˇ k'o hk'e, ngaˬ hui bon hkawˇ k'awꞈ loꞈ e yoˬ mehˍ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Hk'e k'o, cawˬ kaˬ lo g'a kaˬ la ve kaꞈ awˬ bon jaˇ leh kuˬ laˇ paˇ laˇ ve, ceˇ caˬ yaˇ teˇ g'aˇ ve awˬ bon kaꞈ G'uiˬsha geh lo laˬ ve awˬ bon suhˉ jaˇ leh kaꞈ maˍ laˇ piˇ-oˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ chi teˇ k'o teˇ kaꞈ teˇ kaꞈ leh shu mvuhˇ haw k'oˆ maˇ hk'e jaˇ k'oˆ ve, mvuhˇ haw htoˆ maˇ heˆ-oˬ le. G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ pa taw leh g'a kaˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve tehꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui shehˆ g'aˇ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ hk'aˆ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ k'o maˍ hiˉ tehꞈ lo chehˇ ve le. Awˬ viˉ paˍ chi teˇ g'aˇ k'o awˬ meh caˇ lo chehˇ ve, awˬ viˉ ma oˇ paˇ lo ve teˇ g'aˇ k'o awˬ g'uˬ shiˍ hk'aˇ lo chehˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ teˇ kaˬ lo chehˇ ve teˇ hk'a shuˍ liꞈ hkawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ hkawˇ te leh, ngaˬ hui k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Nawˬ kaꞈ teˇ geh k'a k'o leuˉ leh kaꞈ g'a sha tuˬ yoˬ. Teˇ geh k'a leh G'uiˬsha chiˇ mvuh-a. Awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Liꞈ hkawˇ hk'a leh sheh k'ai laˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ tuˬ ve awˬ bon, bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ ve, saˍ laˍ lonˉ cawˇ teuˇ hpu shiˍ ve le. Yaꞈ k'aw chi teˇ hkui yawˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hkawˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ g'a na ve hk'e, co ha hpawˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ g'a caˇ tuˬ ve awˬ pon, hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ mui na sheˍ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ. A mvuhˇ hkawˇ na to na sha jaˇ leh, nyi ma awˬ hk'a peu-eˬ te leh awˬ lawn shaˉ hk'a peu-eˬ te leh G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, chaw hk'aw teˇ geh cawˬ lo chehˇ ve, a ciˉ k'oˆ a laˇ sheˍ leh, paw jaˇ leh maˇ cawˬ k'awꞈ kaꞈ laˬ kawˆ tuˬ ve, teˇ pawˆ G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ suhˉ maˇ jaˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ teˇ geh chiˇ nyi ve, teˇ geh nyi ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha htaꞈ yawˇ kuiˬ ve hk'e hk'a biˇ tuˬ yaꞈ nyi teˇ geh chehˇ leh ngaˬ hui lawˬ ve kaꞈ cawˇ yaˇ dawˇ lawˇ ve, tuˬ ve, kanˉ te ve, te taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha awˬ suhˉ awˬ nu piˇ laˇ ve ngaˬ hui teˇ geh g'a caˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh gaˇ ve, tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ yehˇ gaˇ ve ngaˬ hui bon yehˬ chi, bon yehˬ kaꞈ ceˇ maˇ shuˍ ve shuˍ ve pa la hk'e te leh, chi mawˬ ve awˬ ha teˇ maˬ ca nyi k'o, tawˇ hkawˇ daꞈ jaˇ ve teˇ maˬ cawˬ leh teˇ geh k'oˆ tcuh gaˇ ve, dawˇ nyi a sheˍ. Chaw bon yehˬ lonˉ teˇ maˬ hk'aw k'ai ve hk'aw lo baˬ ve liꞈ mehˆ leh dawˇ nyi leh g'aw nyi ve hk'aw lo G'uiˬsha gu htaꞈ chiˇ mvuh k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ maˬ cawˬ ve, ca taw liꞈ hkawˇ laiˉ maˬ k'a ve awˬ hkawˇ kaꞈ g'a na ve teˇ geh leh gaˬ mawˬ naˉ teˇ hkui nyi ma k'awꞈ leh teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ le. Hk'e te leh G'uiˬsha naꞈ laˇ ve hk'awꞈ ma leh awˬ bon suhˉ chi htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi chaꞈ nyi a ve, ngeh jaˇ ve yaꞈ shawˉ teˇ naꞈ tu la leh chaw kaꞈ laˬ ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te shiˍ sheh taˍ laˇ ve teˇ geh dawˇ nyi sheˍ. Hk'e te leh g'a kaˇ ve liꞈ hkawˇ maˇ k'oˆ, g'a mawˬ daꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi maˇ k'oˆ, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh teˇ geh k'oˆ laˇ sheˍ. Shehˆ hkawˇ k'awˇ nyi, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh teˇ pawˆ, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh teˇ geh k'oˆ leh ngaˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ. Awˬ sha kaˇ ve daꞈ jaˇ ve liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ nyi hk'aˇ suh jaˇ leh, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve k'a muiˬ hkawˇ awˬ to leh nyi ma maˇ k'oˆ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ lo cawˇ leh hk'a biˇ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ yaꞈ nyi taˇ laˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ leh chi teˇ hkui nawˬ ve awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ g'aw nyi leh chiˇ mvuh g'a tuˬ dawˇ hk'aˇ maˇ k'oˆ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ geh henˇ ve hk'aw lo daꞈ jaˇ ve chi piˇ laˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh, ca leh nawˬ hkawˇ ve teˇ ceuˬ le le Yeˍsuˆ htaꞈ co pa tuˬ geh lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Teˇ geh ve sheˍ bon jaˇ. Viˉ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ chehˇ ve hk'a dehꞈ dehꞈ k'oˆ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ laˍzaˍvaˍ maˇ k'oˆ awˬ lawn cawˬ ve tehꞈ teh gaˇ ve meh. Awˬ lawn chi teˇ maˬ maˇ heˆ k'o G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te shiˍ sheh k'ai laˇ ve awˬ lawn ve caˉ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui yaꞈ nyi chi hk'e te chehˇ a ve meh. Oˇ gaˇ ve, gaˇ ve 300 pa laˇ, 400 pa laˇ, maˇ k'oˆ k'o, uˍ taˉ ve teˇ hk'awꞈ tawˆ la leh chi hk'awꞈ hk'aw k'o chi ma chi ma te g'a tuˬ k'oˆ leh, kanˉ te ve k'oˆ maˇ k'oˆ, awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ liꞈ tawˆ leh, le, Moˉseˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ maˇ k'oˆ, caˬ te maˇ k'oˆ htaꞈ nyi leh ngaˬ hui awˬ lawn cawˬ ve chi pa taw nyi chehˇ ve chi, awˬ shiˉ g'a caˇ leh ngaˬ hui awˬ lawn uˍ taˉ ve awˬ lawn heuˆ a leh yaꞈ nyi teˇ geh cawˬ paˍ lo hk'awꞈ chehˇ ve hk'e ve meh. Nyi laˇ sheˍ ngaˬ hui awˬ yanˇ teˇ g'aˇ le le yaꞈ nyi maˇ awˬ ve awˬ yanˇ teˇ moˍ cawˬ paˍ lo chehˇ ve g'a mawˬ ve chi a ceh nyi k'o hk'aˬ ma G'uiˬsha htaꞈ bon uiˍ tuˬ cawˬ le. Leh chi hk'e te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ na g'a maˇ hpehꞈ ve leh k'oˆ chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ bon uiˍ chiˇ mvuh chiˇ mvuh k'oˆ ve chi teˇ maˬ meh. Nyi a taꞈ sheˍ liꞈ hpu k'awꞈ ca nyi k'o 543 tawˆ k'oˆ a ve yaˇ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh k'oˆ ve le. Leh hk'a dehꞈ dehꞈ k'o tawˇ hkawˇ k'awꞈ yaˇ laˇ ve ca nyi k'o awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, chiˇ mvuh ve liꞈ ceh k'o 100 tawˆ hk'e k'oˆ a ve meh. Thanksgiving k'oˆ ve le, praise the Lord, maˇ heˆ k'o Thanksgiving k'oˆ chi teˇ maˬ le. Chi a nyi ve hk'aw nyi laˇ sheˍ tawˇ hkawˇ teˇ maˬ yehˇ jaˇ ve yaꞈ nyi ceh hk'e te chehˇ leh ngaˬ hui laˍzaˍvaˍ kaꞈ caˉ daꞈ leh kaˇ laˇ awˬ lawn kaꞈ hk'e cawˬ ve meh, Thanksgiving k'oˆ ve. Tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ yehˇ ve laˇ oˬ ve bon hkawˇ k'o, bon chiˇ mvuh ve k'oˆ law, tawˇ hkawˇ yaꞈ ve sheˍ Thanksgiving, Liꞈ hpu hk'aw 99 teˇ maˬ taˇ taˇ yehˇ meh, Thanksgiving, Thanksgiving k'oˆ ve. Chi a ca nyi ve awˬ hk'aw lo viˉ teˇ hpaˍ liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ suhˉ hk'aw lo maˇ k'awˆ laˇ ca nyi k'o, G'uiˬsha meh hk'aˬ ma bon uiˍ chiˇ mvuh g'a kuiˬ ve maˇ k'oˆ, hk'awꞈ ma ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh cawˇ ve hk'a biˇ g'a mawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw liꞈ hpu ca hpeuꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi teˇ geh dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn chi a caˉ daꞈ ve k'o ngaˬ k'oˆ ve le, teˇ g'aˇ le kaꞈ laˍzaˍvaˍ cawˬ ve. Hk'e k'o yaꞈ shu Thanksgiving k'oˆ chi naˉ awˬ lawn maˇ heˆ meh, yaꞈ hk'aˇ chi kaꞈ awˬ lawn teˇ maˬ k'oˆ a shaˍ le. 1400 hk'awꞈ nawˉ htaˇ k'o, Kaˇlaˇ miˬ Europe teˇ tawn awˬ hk'aw lo pa haˉ cawˬ jaˇ ve, bon yaˇ maˇ hteꞈ maˇ la ve awˬ hk'aw lo caˬ bvuhˉ teˇ ceuˬ maˇ k'ai jaˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve awˬ hk'aw lo cawˇ England k'oˆ ve awˬ hk'aw lo chehˇ ve Kaˇlaˇ chi beuꞈ k'oˆ htaˇ k'o America chi oˇ kaꞈ chehˇ ve chaw meh. Oˇ kaꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo bon kaꞈ hk'a dehꞈ lawˬ gaˇ leh G'uiˬsha kaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ gaˇ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh kaꞈ te gaˇ ca hk'a shuˍ te gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ kaꞈ nyiˇ a ve awˬ liˇ hehnˇ jaˇ. Chi pa taw yawˇ taˇ taˇ kaꞈ bon lawˬ maˇ g'a. Yawˇ taˇ taˇ kaꞈ G'uiˬsha chiˇ mvuh maˇ g'a. Oˇ hk'e te chehˇ ve awˬ hk'aw lo chaw awˬ moˍ pehˬ tawˆ la ve cawˬ ve meh. Nehˉ la ve hk'e le pehˬ te caꞈ leuˉ maˇ heˆ meh. Awˬ moˍ hk'e te pehˬ tawˆ leh hk'e taˇ taˇ G'uiˬsha nyi ma awˬ tawˍ hk'a peu-eˬ chiˇ mvuh gaˇ ve chi pa taw bon yaˇ England k'oˆ ve Kaˇlaˇ k'oˆ chi teˇ moˍ hk'aw tawˆ la ve, awˬ moˍ cawˬ ve hk'e te yawˇ hui tawˆ la ve, Yuˇsehꞈ moˍ tawˆ la ve. Chaw chi teˇ moˍ tawˆ la leh, oˇ awˬ moˍ hk'aw ceh chehˇ maˇ hpehꞈ, mvuhˇ miˬ hk'aw chehˇ k'o nyiˉ ve cawˬ ve. Chi pa taw yawˇ kaꞈ miˬguiˬ kaꞈ pa ve mehˍ. Miˬguiˬ pa leh kaꞈ hk'e te leh oˇ Holland g'uˇ suhˍ k'ai ve. Holland k'ai k'o chi beuꞈ k'o Dutch k'oˆ leh Netherlands k'oˆ kaꞈ k'ai ve hk'aw lo yawˇ haw loꞈ k'oˍ te k'oˆ jaˇ, oˇ miˬ hk'aw lo haw loꞈ k'oˍ jaˇ te leh, haw loꞈ k'oˍ te te leh, oˇ America oˇ mvuhˇ miˬ suhˉ k'ai ve yawˇ hui kaꞈ 1600 hk'awꞈ htaˇ oˇ k'ai ve. Lehˬ yaꞈ k'aw k'aˉ k'ai ve, haw loꞈ k'oˍ chi k'ai kaꞈ chaw suh kaꞈ maˇ jaˇ. Hk'e te leh oˇ gaˬ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e leh chaw chi teˇ G'uiˬsha hteˇ lehˬ yonˍ gaˇ ve pa taw, a hkaw-anˬ chi teˇ maˬ ga leh G'uiˬsha htaꞈ a k'aw lawˉ bon uiˍ chiˇ mvuh ve te ve yoˬ. Hk'e te leh Thanksgiving k'oˆ ve oˇ teˇ g'aˇ tawˆ la ve 1621 hk'awꞈ htaˇ, hk'e k'o Kaˇlaˇ America k'o chi beuꞈ k'oˆ leh suhˉ 11 ha pa k'awꞈ leh, teˇ shiˉ htaˇ k'o chi Thanksgiving cawˬ ve. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve hk'aˬ hk'e te ve le, awˬ lawn chi hk'aˬ hk'e caˉ daꞈ leh k'oˆ k'o, teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui kaꞈ awˬ lawn cawˬ ve mehˍ. G'uiˬsha htaꞈ bon uiˍ chiˇ mvuh ve k'o, yaꞈ nyi te chehˇ ve chi teˇ maˬ awˬ jaˇ k'oˆ leh, suh awˬ lawn ca nyi htaˇ chi teˇ maˬ yoˬ Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ. Ngaˬ hui kaꞈ aˬ htoꞈ ma laˬ suhˍ kaꞈ awˬ lawn cawˬ leh Laˇ huˍ yaˇ cuˇ nyi laˇ sheˍ. Chi beuꞈ Laˇ huˍ yaˇ aˉ shehˆ teˇ ha pa htaˇ awˬ lawn Laˇ huˍ yaˇ laˬ suhˍ maˬ ca bvuhꞈ leh nyi k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo aˬ laˬ 1 laˬ g'aˇ cawˬ ceˇ. Maˇ miˬ hk'aw 25 laˬ, 25 miˬ g'aˇ, Htaiˇ k'o 15 hk'e cawˬ ceˇ. Chi awˬ hk'aw ca nyi k'o nyi a cawˬ sheˍ, Laˇ huˍ yaˇ chi beuꞈ k'awꞈ kaꞈ chehˇ a le. Laˇ huˍ yaˇ chi beuꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ laˬ k'o Hehˉ paˍ miˬguiˬ awˬ hkuiˉ laˬ ve shuˍ ve, Hehˉ paˍ miˬguiˬ beuꞈ hk'awꞈ nawˉ maˇ miˬguiˬ yaꞈ la, maˇ miˬ hk'awꞈ nawˉ Htaiˇ miˬguiˬ Laˇ huˍ miˬguiˬ yaꞈ la ve, hk'e te chehˇ a ve. Leh chi beuꞈ k'o Laˇ yaˇ k'awꞈ kaꞈ chehˇ k'ai ve, awˬ baˬ mvuhˇ miˬ laiˉ kaꞈ chehˇ k'ai ve mehˍ. Lehˬ Kaoˍliˇ ceˇ, hpiˍ nawˉ laiˉ g'aˇ k'awꞈ kaꞈ, Japan ceˇ, maˇ k'o Europe kaꞈ cawˬ ve, maˇ k'o oˇ Middle East, oˇ Israel mvuhˇ miˬ kanˉ te chehˇ ve chi beuꞈ k'o maꞈ k'oˆ leh hk'e te hk'aw k'awꞈ la ve cawˬ ve le. Hk'e te Laˇ huˍ yaˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ America hk'aw e ve kaꞈ cawˬ ve, 1680 hk'awꞈ htaˇ lehˬ maˇ heˆ k'o chi beuꞈ laiˉ kaꞈ hk'e te chehˇ k'ai leh le, awˬ nu kaꞈ laiˉ g'aˇ chehˇ a paˍ k'oˆ teˇ hpaˍ tawˇ nyi laˇ sheˍ mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ laˬ zaˍ maˬ meh hk'aˬ hk'e cawˬ leh chi hk'e hpehꞈ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui chi hk'e hpehꞈ ve teˇ geh awˬ laˇ sheˍ. Ponˬ taˉ ve ca nyi k'o nyi a kaꞈ sheˍ, ngaˬ hui chi Htaiˇ miˬguiˬ hkuiˉ a ve maˇ heˆ kaꞈ, awˬ lawn ca chehˇ nyi htaˇ ngaˬ hui chehˇ leh uiˍ la awˬ hkuiˉ peuˬ shiˍ ve Hehˉ paˍ miˬguiˬ. Yaꞈ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw Hehˉ paˍ miˬguiˬ oˇ teˇ maˬ hpaw leh cawˬ lo laˬ ve le. Maˇ heˆ k'o maˇ miˬguiˬ chehˇ leh cawˬ lo hpaw la ve aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw hk'e te hpaw la le, teˇ geh na laˇ sheˍ ve awˬ lawn shiˍ ve. Shiˍ ve laiˉ g'aˇ awˬ pon awˬ piˇ awˬ viˉ laiˉ g'aˇ lehˬ maˇ miˬguiˬ hpaw ve cawˬ ve, a sheh chehˇ nyi maˇ miˬguiˬ hpaw ve chaw maˇ jaˇ law vaˇ. Hehˉ paˍ miˬguiˬ hpaw ve chaw cawˬ laˇ, a sheh chehˇ nyi. Hehˉ paˍ miˬguiˬ kaꞈ cawˬ ve, leh Htaiˇ miˬguiˬ hpaw ve chaw chehˇ nyi. Htaiˇ miˬguiˬ hpaw ve chaw laiˉ g'aˇ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ lawn ca chehˇ nyi k'o laˬ zaˍ maˬ k'o aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw pa ve le k'oˆ k'o, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a hkuiˉ jaˇ ve maꞈ suhˍ shaꞈ ve ciˍ yaꞈ ve g'aˇ tuˬ g'a kaˇ leh ngaˬ hui laˬ zaˍ maˬ hk'e cawˬ ve mehˍ. Leh nyi a kaꞈ sheˍ, chaw hk'aw lo k'oˆ laˇ ve, cehˬ k'awꞈ k'oˆ k'o 50 hk'awꞈ laˇ, 40 hk'awꞈ laˇ, chaw hk'aw lo chehˇ ve teˇ moˍ k'o le, k'oˆ mehˆ ca kuˇ ve chehˇ k'o, 50 hk'awꞈ biˇ chehˇ ve htaˇ miˬ hk'aw gaˬ la ve le, g'aˇ hteꞈ G'uiˬsha ve uiˍ chiˇ mvuh kaꞈ te chehˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ lawn ca shiˍ nyi k'o ngaˬ hui kaꞈ laˬ zaˍ maˬ cawˬ ve mehˍ. Ngaˬ hui peuˬ aˉ ve awˬ lawn ngaˬ hui chehˇ aˉ ve awˬ te G'uiˬsha g'aˇ va leh g'aꞈ ca ve awˬ hk'aw nyi a kaꞈ sheˍ, g'aˇ hteꞈ a shaꞈ chi a shaˉ g'a tuˬ k'o te hpaw leh yaꞈ nyi k'o hk'aˬ ma daꞈ leh chehˇ a ve chi teˇ maˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, tawˇ hkawˇ chi suhˉ k'oˆ k'o leh ngaˬ chehˇ ve chi daꞈ jaˇ ve miˬguiˬ maˇ k'oˆ, Htaiˇ miˬguiˬ yaꞈ nyi hpehꞈ ve. Chaw yaˇ ca shehˇ sha maˇ heˆ, k'ai k'ai laˬ laˬ, maˇ caˇ cawˇ kaꞈ taˇ caˇ k'oˆ sheˍ, nawˬ caˇ yaꞈ kaꞈ shu k'awꞈ yuˬ leh k'awꞈ maˍ laˇ sheˍ ve miˬguiˬ mehˍ. Nawˬ teˇ pehˍ tuˬ maˇ te yaꞈ hk'aˇ, haꞈ jaˇ ve miˬguiˬ chi teˇ maˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve chi G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ ma bon uiˍ tuˬ cawˬ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, chi htaꞈ k'oˆ nyi ve k'o, yaꞈ nyi Liꞈ hpu chiˇ mvuh ve kaˇ naˉ uiˍ 136 awˬ hk'aw lo nyi ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn cawˬ ve mehˍ k'oˆ kaꞈ, oˇ ve lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ lawn, Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ hk'a shuˍ shuˍ la ve, Aˍmeˍriˆkaˍ chaw teˇ moˍ kaꞈ hk'a shuˍ shuˍ cawˬ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi nyi a taˇ sheˍ, Liꞈ hpu hk'aw leuˉ tuˬ taˍ ve chi G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ chiˇ mvuh k'oˆ ve chi teˇ maˬ meh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ yawˇ hui awˬ lawn hk'e cawˬ ve mehˍ. Chi beuꞈ k'o maꞈ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ dawˇ nyi leh Liꞈ hpu teˇ geh dawˇ nyi geh aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh cawˇ ve le k'oˆ htaˇ, ngaˬ hui Liꞈ hpu leuˉ yuˬ daꞈ ve chiˇ mvuh ve 136 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ hk'aˬ hk'e te shiˍ shehˍ a ve awˬ lawn hk'a dehꞈ baˬ ve teˇ geh nyi tuˬ yoˬ ve le. Chi htaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo teˇ hpaˍ lehˬ yaꞈ nyi G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chiˇ mvuh k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ awˬ g'aˇ g'a tuˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw dawˇ nyi laˇ sheˍ. Liꞈ hpu chi teˇ tawn hk'aw ca g'aꞈ nyi k'o, chiˇ mvuh 136 chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw oˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ 400 hk'awꞈ chehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yoˇsehꞈ awˬ co hk'awꞈ nawˉ htaˇ 400 hk'awꞈ chehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ chaw kaꞈ maˇ la leh aˬ laˬ teˇ laˬ nyiˇ laˬ g'aˇ lehˬ cawˬ la tuˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e shuˍ ve mehˍ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Hpaˍrawˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ ciˍ yanˍ leh k'oˆ ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ te chehˇ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ kuˬ leh G'uiˬsha ga laˇ ga laˇ k'oˆ leh, G'uiˬsha g'a kaˇ leh G'uiˬsha Moˉseˍ leuˆ yuˬ leh ca kuˬ leh chaw chi teˇ htaꞈ shiˍ tawˆ la chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw lo chehˇ ve hk'aˬ hk'e le, shu awˬ ceuˬ te leh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ nyiˉ ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve leh, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hk'e te kuˬ tawˆ ve hk'aw lo yawˇ te maˇ g'a ve teˇ yoˬ mehˍ. Chi laˇ tsuhˇ g'uiˬ k'ai kaꞈ yawˇ hpaˍ k'ai maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yawˇ kanˇ paˆ hk'a biˇ yehˇ ve hk'aw lo laˇ tsuhˇ g'uiˬ chi kaꞈ hk'a sha sha k'ai g'a hpaˍ k'ai tcuh ve. Nyi a kaꞈ sheˍ, hk'a dehꞈ k'oˆ k'o G'uiˬsha tawˇ hk'aˇ chi 40 nyi ceh, yaꞈ hk'aˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ k'ai le gaˇ ve, hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ yaꞈ k'aw te k'oˆ le, 40 hk'awꞈ. Hk'e te te mehˍ. G'uiˬsha tawˇ hk'aˇ yawˇ htaꞈ 40 nyi ceh oˇ kaˬ lo Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ k'ai tcuh tuˬ te ve chi beuꞈ miˬguiˬ paˉ cawˬ chehˇ ve chi teˇ maˬ hk'aw lo yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ 40 hk'awꞈ aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw 40 hk'awꞈ g'a te k'oˆ le, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na kaꞈ nyi a taꞈ sheˍ, chi mvuh teˇ chi hk'awꞈ hk'aw lo G'uiˬsha chi yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te shiˍ sheh k'ai ve, heh puiˉ hk'aw lo k'ai ve, iˉ kaˆ maˇ cawˬ awˬ maˇ g'a taˇ G'uiˬsha hk'a biˇ yawˇ htaꞈ caˍ piˇ ve, leh mvuhˇmiˬ hk'aw lo k'awꞈ k'ai tuˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ kaꞈ caˇ paˍ chi ma chehˇ laˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e te gaˇ tuˬ G'uiˬsha yawˇ awˬ g'aˇ shaˉ piˇ leh, oˇ kaꞈ bawˆ g'aˇ tcuh ve awˬ lawn hk'a dehꞈ baˬ ve. Chi pa taw awˬ liꞈ hpu chi teˇ tawn nyi ve hk'aw lo G'uiˬsha meh hk'awꞈ ma ma chaw chi teˇ g'uiˬ maˇ k'oˆ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ haꞈ leh nyi a shaˉ ve hk'aw lo shiˍ sheh k'a piˇ leh, dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh, chiˇ mvuh k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ meh. Chi pa taw shu awˬ lawn hpehꞈ la chi kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ lawn dawˇ nyi sheˍ. Ponˬ taˉ ve teˇ hk'awꞈ, nyiˇ hk'awꞈ shehˆ hk'awꞈ laˇ, maˇ heˆ k'o a shu yawˇ ve laˍzaˍ baˬ cawˬ ve kaꞈ dawˇ nyi leh G'uiˬsha awˬ bon hk'awꞈ ma chiˇ uiˍ chiˇ mvuh cawˇ ve yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ lawn cawˬ ve meh. Chi awˬ lawn taˇ dawˇ nyi, a shu yawˇ awˬ lawn dawˇ nyi leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ maˇ maˇ cawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi leuˆ yuˬ taˍ ve liꞈ hpu chi htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi gaˇ sheˍ k'oˆ teˇ hk'aw le. Chiˇ mvuh ve 130 hk'awꞈ ka naˉ teˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh law k'o, yawˇ lehˬ daꞈ jaˇ leh yawˇ haꞈ pehnˇ ve co co yeˬ ve, awˬ nu G'uiˬsha teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ haꞈ pehnˇ ve co co yeˬ ve. Awˬ viˉ awˬ nyi co shehˆ ve g'aw laˇ sheˍ ngaˬ g'aw k'awꞈ naˉ le. Awˬ nu ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh teˇ geh. Naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ nyi k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve chi a htoꞈ ma pa taw le. G'uiˬsha lehˬ awˬ tehˬ awˬ na k'o chiˇ mvuh ve htaꞈ g'a kuiˬ jaˇ ve. Hk'a dehꞈ dehꞈ k'oˆ k'o, chiˇ mvuh ve k'oˆ chi teˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha lehˬ g'a kuiˬ jaˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ le yawˇ maˇ k'o g'a maˇ kuiˬ k'oˆ chehˇ ve. Awˬ lawn k'o, hk'a peu-eˬ awˬ ca taˆ nyi k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nu awˬ ceuˬ dawˇ hk'aˇ maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le kaꞈ G'uiˬsha maˇ g'a tehꞈ maˇ hpehꞈ. Chi pa taw nyi taˍ sheˍ le, G'uiˬsha lehˬ daꞈ kehˬ jaˇ, hteˇ cawˇ jaˇ, haꞈ pehnˇ jaˇ leh kanˇ paˆ uiˍ jaˇ. Chi pa taw chiˇ mvuh ve k'oˆ chi teˇ maˬ teˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha maˇ k'o g'a maˇ kuiˬ k'oˆ ve cawˬ k'oˆ a ve. Leh awˬ lawn chi awˬ tehˬ awˬ na k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yaˇ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te yawˇ htaꞈ shiˍ sheh k'a piˇ ve te-oˬ ve 40 hk'awꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ leh nyi mawˬ chaꞈ mawˬ g'a hpfuhˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yehˇ leh baˬ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ meh. Chi pa taw G'uiˬsha k'oˆ G'uiˬsha maˇ cawˬ, jawˇmawˇ hk'oˆ jawˇmawˇ maˇ cawˬ, yawˇ teˇ ceuˬ k'oˆ leh nyi a taˍ sheˍ G'uiˬsha ngaˬ hui chiˇ mvuh chehˇ ve lehˬ, yawˇ lehˬ teˇ ceuˬ le k'o g'a kuiˬ ve hpehꞈ ve yoˬ meh. Mvuhˇ teˇ hpaˍ chi htaꞈ dawˇ nyi ve k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'oˆ a ca nyi htaˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi g'a tehˆ g'a ve meh. G'uiˬsha hk'awꞈ ma daꞈ ve nyi maˇ mawˬ. G'uiˬsha hk'awꞈ ma uiˍ ve nyi maˇ mawˬ. G'uiˬsha hk'awꞈ ma haꞈ pehnˇ ve nyi maˇ mawˬ. G'uiˬsha hk'awꞈ ma kanˇ paˆ cawˬ ve maˇ mawˬ k'o, hk'aˬ hk'e te yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh hpawˇ tawˆ la g'a le. Chi pa taw yawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ g'a mawˬ tuˬ k'o, ngaˬ hui g'a dawˇ nyi ve meh. Hk'awꞈ ma aˉ tuˬ cawˬ le. Awˬ lawn teˇ maˬ na laˇ sheˍ. Nyi a laˇ sheˍ, yaꞈ shawˉ naꞈ kaꞈ leh cawˬ paˍ te gaˬ la ve le. Yaꞈ k'aw hk'aˇ lehˬ ngaˬ dawˇ nyi k'o hkui maˇ gaˬ. Yaꞈ hk'aˇ cha te maˇ te ve k'o, mawꞈ hk'awꞈ hteꞈ naˍ leh chaw naˬ tuˬ yoˬ. Kanˇ hteꞈ leh chaw naˬ kaꞈ cawˬ tuˬ ve heˆ. Nyi a sheˍ, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ na nyi cawˇ ve ngaˬ hui meh a shu leh G'uiˬsha hk'a te shiˍ sheh k'ai laˇ yaꞈ nyi cawˬ hk'aw lo teˇ geh g'a k'awꞈ chehˇ a ve. Chi ceh kaꞈ hk'aˬ ma na G'uiˬsha bon uiˍ cawˇ leh ve teˇ hpaˍ leh, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ k'o kanˇ paˆ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ chi beuꞈ G'uiˬsha maˇ yonˍ ve chaw k'o maˇ caˇ mehˍ na chehˇ ve G'uiˬsha k'o kaꞈ cawˬ le. G'uiˬsha hk'aˬ ma kanˉ te chehˇ ve nyi maˇ mawˬ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui k'o hk'aˬ hk'e leh awˬ cawˇ yaˇ gaˬ k'o mvuhˇ yeˬ kaꞈ yawˇ hk'aˇ yawˇ laˬ ve. Mehˍ laˇ. Awˬ shuˍ awˬ nu kaꞈ ti hk'aw yawˇ hk'aˇ yawˇ k'awꞈ hkuiˇ k'ai k'o yawˇ hk'aˇ yawˇ uiˍ la ve k'oˆ ve mehˍ. Nehˉ la awˬ yanˇ maˇ k'oˆ le, lawˇ hk'e yaˇ k'o chi hk'e te yuˬ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ liꞈ hpu k'awꞈ k'awꞈ laˇ chi hk'e maˇ mehˍ. A htoꞈ ma awˬ g'aˇ shaˉ hk'awꞈ ma yuˬ tawˆ kaꞈ G'uiˬsha maˇ k'o awˬ shiˍ nawꞈ la piˇ maˇ g'a. Chiˇ mvuh ve 121 k'oˆ ve maˇ heˆ laˇ, 127 hk'aw k'oˆ ve, yehˬ te shehˍ hpaˇ hk'awꞈ ma yehˬ te daꞈ ve htawˇ kaꞈ G'uiˬsha leh yehˬ oˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ peuˬ leh te k'o, te shehˍ hpaˇ kaꞈ a hk'e le yoˬ. Maˇ heˆ leh k'o, nyi a taꞈ sheˍ leh, shaw shehˍ hpaˇ maˇ k'oˆ, hk'aˬ ma naˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh shaw htawˇ kaꞈ G'uiˬsha leh maˇ haꞈ shaˉ ve hk'awꞈ ma shaw kaꞈ a hk'e le te yoˬ. Hk'aˬ ma teˇ teꞈ cawˇ jaˇ leh te kaꞈ yaꞈ hk'aˇ, nawˬ teˇ g'aˇ le htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ leh geuˆ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, G'uiˬsha k'oˆ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ chi htaꞈ ca nyi k'o lehˬ, laiˉ G'uiˬsha maˇ chehˇ, G'uiˬsha maˇ mawˬ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, teˇ ceuˬ le chi G'uiˬsha nyi aꞈ shaˉ leh teˇ ceuˬ le k'oˆ yawˇ shehˍ k'ai chehˇ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha maˇ cawˬ chi htaꞈ hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve, G'uiˬsha teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ yonˍ chehˇ ve, yawˇ lehˬ chiˇ mvuh uiˍ ve htaꞈ g'a kuiˬ ve, bon uiˍ ve htaꞈ g'a kuiˬ ve, yawˇ teˇ g'aˇ teˇ daꞈ jaˇ, haꞈ pehnˇ jaˇ, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw teˇ g'aˇ le nyi chehˇ ve chi ngaˬ hui G'uiˬsha yawˇ g'a kuiˬ ve ngaˬ hui maˇ g'a piˇ sheˍ ve cawˬ laˇ. G'uiˬsha g'a kuiˬ ve aˬ htoꞈ ma cawˬ sheˍ le. Nawˬ yuˬ vawˆ taˍ sheˍ ve G'uiˬsha maˇ k'awꞈ piˇ ve yawˇ maˇ k'o yawˇ hteˇ k'awꞈ piˇ sheˍ. Leh ngaˬ hui te tawˆ chehˇ ve awˬ hoꞈ ha chaw ehˉ ca daꞈ maˇ heˆ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ teˇ ceuˬ kawˆ jaˇ ve hk'aˬ hk'e le. Awˬ hoꞈ ha ceh leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ ceh te k'ai ve kawˆ jaˇ. Nawˬ hui nawˬ hk'e-oˬ, teˇ caˬ-oˬ, caˬ suhˉ jaˇ ve laˬ laˬ ca caˬ nyi k'o hui jaˇ ve ceˇ. Hk'aˇ chi teˇ maˬ, shu aꞈ kehˉ kaꞈ maˇ jaˇ leh bon lawˬ ve kaꞈ shu aꞈ kehˉ kaꞈ mawˬ jaˇ ve ceˇ mehˍ. Chi pa taw nyiˇ naˍ riˍ k'awꞈ nawˉ ve k'awꞈ taˇ dawˇ law sheˍ. G'a jaˇ tuˬ maˇ heˆ kaꞈ shawˉ. K'o, oˇ ve nyi ma suhˍ naˍ riˍ hk'aˇ kaꞈ gaˬ la mehˍ. K'oˆ ve bon teˇ naꞈ lawˬ tuˬ la k'o teˇ naꞈ hpehˇ tuˬ k'oˆ ve maˇ heˆ ve law. Teˇ naꞈ lawˬ kaꞈ nyiˇ naˍ riˍ k'awꞈ nawˉ maˇ hpehˇ taˍ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh te ve chi a hk'e le hpehꞈ la ve hkiˉ jaˇ mehˍ. Chi pa taw G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ piˇ sheˍ. Haꞈ yuˬ leh te caˍ laˇ ve k'oˆ nyi g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh awˬ g'aˇ shaˉ htaꞈ maˇ tawˆ a naˍ maˇ sheˍ, yawˇ maˇ zuhꞈ maˇ g'uˇ laˇ nyi lehˬ te ve yoˬ mehˍ ceˇ. G'uiˬsha hk'a biˇ piˇ ve hk'e ngaˬ hui laˬ ve kaꞈ G'uiˬsha kuiˬ ve chi hk'a biˇ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ G'uiˬsha piˇ la gaˇ ve. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ bon uiˍ chiˇ mvuh ve chi hk'a biˇ yawˇ g'a piˇ tehꞈ k'oˆ leh, naˍ baˬ teˇ teˇ maˬ. Ka naˉ k'o ngaˬ shiˉ ve mawˬ htaˇ ngaˬ k'awꞈ laˇ sheˍ mehˍ. Yawˇ teˇ g'aˇ teˇ uiˍ jaˇ a tuˬ te g'a ve yoˬ teˇ g'aˇ. Yawˇ ve cuˇ yiˍ htaꞈ yehˇ leh uˉ naw ma htaꞈ te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Naˉ jaˇ ve iˉ kaˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo yawˇ miˬguiˬ htaꞈ te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Mvuhˇ nyi leh hk'aˬ ma htaꞈ yawˇ te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Mvuhˇ nyi leh mvuhˇ loꞈ k'aw htaꞈ uˉ peunˍ ve yoˬ. Teˇ geh g'aw laˇ sheˍ. Ha pa leh miˬ keu shiˍ teˇ hpaˍ mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ uˉ peunˍ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ pehˇ ve co co yeˬ chehˇ ve. Teˇ hpaˍ chi a nyi k'o ngaˬ hui dawˇ hk'aw lo naˍ baˬ nyi teˇ maˬ G'uiˬsha chiˇ mvuh k'oˆ leh yawˇ meh chiˇ mvuh htaꞈ g'a tuˬ ve ceh mehˍ ve law. Nyi ve hk'aw lo k'oˆ ve ka naˉ ngaˬ awˬ g'uˇ suhˍ k'ai htaˇ, G'uiˬsha lehˬ hk'a dehꞈ k'o teˇ ceuˬ le htaꞈ hpanˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh yawˇ lehˬ teˇ ceuˬ le k'o awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve law. Chi pa taw ngaˬ hui taˇ ve maˇ k'oˆ, chiˇ mvuh maˇ k'oˆ, tuˇ aꞈ k'oˆ piˇ ve chi te kuiˬ ve ceh g'a shiˍ ve awˬ maˇ ceh kaꞈ, hk'a dehꞈ k'awꞈ ca htaꞈ nyi k'o G'uiˬsha meh teˇ ceuˬ le k'o awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh yawˇ lehˬ hpanˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve mehˍ. Chi pa taw nyi a taꞈ sheˍ ve teˇ hpaˍ lehˬ, laiˉ k'awꞈ ngaˬ hui kawˆ jaˇ ve teˇ ceuˬ piˇ shehˍ hpaˇ k'o laiˉ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ ve le. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ piˇ a k'o, chi a ceh heuˆ gaˇ la ve kawˆ jaˇ. Mawˇ a ceh heuˆ gaˇ jaˇ ve lehˬ, laiˉ g'aˇ k'o hpu shi k'awꞈ kaꞈ maˇ piˇ haˉ k'oˆ leh, bon yaˇ teˇ hpaˍ le. Piˇ a k'o hpu shi ceh g'a gaˇ la ceˇ, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ, ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ, ceˇ cawˬ teˇ hpaˍ. Yaꞈ hk'aˇ piˇ shehˍ hpaˇ chi maˇ haꞈ k'o hk'aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Yaꞈ taꞈ sheˍ mawˇ ceh g'a gaˇ la ve mehˍ. Chi pa taw tawˇ hkawˇ chi a ceh nyi k'o G'uiˬsha k'oˆ chehˇ ve yawˇ lehˬ nawˬ g'a ve chi awˬ shehˍ hpaˇ chi pa taw, mawˇ aꞈ kehˉ awˬ shehˍ hpaˇ nawˬ g'a haꞈ leh g'a chiˇ mvuh cawˇ ve yaˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ maˇ te k'o laiˉ k'awꞈ ngaˬ hui g'a gaˇ ve awˬ ceuˬ ceh lehˬ, ngaˬ hui nyi ma uiˍ leh g'aˇ hteꞈ daꞈ uiˍ leh g'a ca ve hpehꞈ la. Hk'a dehꞈ te k'o G'uiˬsha yoˬ mehˍ. Yawˇ lehˬ aˉ tuˬ te shehˍ hpaˇ, yawˇ lehˬ mvuhˇ naw miˬguiˬ htaꞈ hpanˍ shehˍ hpaˇ, yawˇ lehˬ teˇ ceuˬ le k'o uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha yoˬ. Chi a ceh nyi k'o nyi a taꞈ sheˍ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve k'oˆ ve lehˬ, g'a dawˇ nyi leh nyi hk'a dehꞈ g'a htaꞈ g'a cawˇ ve, ngaˬ hui chiˇ mvuh ve aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le k'o, yawˇ lehˬ teˇ ceuˬ le htaꞈ hpanˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, teˇ ceuˬ le htaꞈ yawˇ awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve le. Chi a nyi ve hk'aw lo teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui lehˬ k'awꞈ dawˇ nyi laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ a ve a sheˍ. Chi beuꞈ ngaˬ hui cuˇ yiˍ hpawˇ ca ve k'o, scientist k'oˆ leh วิทยาศาสตร์ นักวิทยาศาสตร์ k'oˆ ve, miˬguiˬ chi hk'aw hk'aw lo laˬ ve le. Chaw yaˇ chi hk'aw hk'aw lo laˬ ve chi beuꞈ kaꞈ hk'awꞈ maˇ g'a shiˍ teˇ yanˇ. Yawˇ k'oˆ ve cawˬ lehˬ, ทฤษฎี Big Bang และ theory Big Bang k'oˆ ve cawˬ ve hk'e leh yuˬ ve htaˇ awˬ ha awˬ ha laˬ hk'awꞈ ce leh, oˇ a miˬ suhˍ lonˉ k'oˆ hk'awꞈ nawˉ ce, a cawˬ yaˇ yehˇ k'o te leh, cell ciˉ ciˉ hk'e te puiˉ la leh hk'e te k'ai laˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha hk'aˬ ve tehꞈ liꞈ hpu hk'aw hteˇ mawˬ ve awˬ hk'aw peuˬ ka naˉ ve, ka naˉ ve teˇ ka naˉ teˇ nyi, G'uiˬsha mvuhˇ naw miˬguiˬ htaꞈ hk'a peu-eˬ hpanˍ ve, yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ, cuˇ cawˬ jaˇ, g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ taˇ nyi taˇ nyi leh chaw yaˇ chi ca maˇ g'a shiˍ leh G'uiˬsha leh miˬguiˬ mvuhˇ naw htaꞈ hpanˍ shiˍ htaˇ hpehꞈ ve tehꞈ, ca maˇ g'a shiˍ ve mehˍ. Chi htaꞈ ca nyi ve k'o, mvuhˇ hpaˍ le, laˇ g'a k'o nyi, chaw yaˇ shuˍ ve ceh mawˬ law k'awꞈ k'oˆ ve, nyi a taꞈ sheˍ ngaˬ hk'aˬ hk'e maˇ te k'o, awˬ kaˍ awˬ nu kaꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ sheˍ ve mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ mawˬ hk'awꞈ kaꞈ lo laˬ ve ceˇ leh, Laˇ huˍ yaˇ mawˬ hk'awꞈ kaꞈ laˬ ve ceˇ leh, hk'awꞈ kaꞈ laˬ ve ceˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi hehˉ kaꞈ miˬguiˬ chehˇ ve k'o hk'e cawˬ ve mehˍ. Laˇ huˍ yaˇ chi haˉ p'uꞈ chi hk'aw lo laˇ ve, g'uiˇ laˇ ve, cawˇ laˇ chi teˇ hpaˍ maˇ cawˇ. Hk'e te kaꞈ g'aˇ piˇ ve, aˉ poꞈ g'uiˬ k'o aˉ poꞈ shiˍ ciˉ taˇ naˉ laˇ k'oˆ ve, awˬ lawn k'o awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ maˇ jaˇ sheˍ ve, G'uiˬsha maˇ shiˍ ve k'o, chi hk'e te yuˬ chehˇ sheˍ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo k'o, ngaˬ hui chehˇ ve k'o, aˉ poꞈ shiˍ awˬ ha nehˉ ve chi awˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le k'oˆ k'o, chi ngaˬ hui Laˇ huˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chaw liˇ maˇ liˇ a te ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hpawˇ k'awꞈ dawˇ nyi a sheˍ, lawˇ kiˍ hpawˇ k'o, chi htaꞈ kaꞈ te leh oˉ k'oˍ pui chehˇ sheˍ ve yaˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui shiˍ ve lehˬ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ yawˇ hk'aˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, teˇ ceuˬ le yawˇ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, yawˇ lehˬ teˇ ceuˬ k'awꞈ k'oˆ pui shehˍ hpaˇ, teˇ ceuˬ le k'oˆ shehˍ hpaˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve mehˍ. Peuˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi hpu shi g'aˇ hteꞈ yehˇ k'ai ve hk'aw nyi laˇ sheˍ laˇ k'awꞈ k'o, a shu yawˇ kaꞈ G'uiˬsha mawˇ kaꞈ ngaˬ hui shawˍ htaꞈ jaˇ ve mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo liꞈ hpu k'awꞈ ca nyi htaˇ, hpu yaˇ hui kaꞈ k'oˆ a na nyi ve k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ le, ngaˬ hui meh hpaˇ shiˉ kaꞈ kuiˬ cawˇ laˇ. Hpaˇ shiˉ kaꞈ kuiˬ cawˇ laˇ. Hk'aˬ chi teˇ maˬ hpaˇ shiˉ kaꞈ laiˉ maˬ g'a kuiˬ cawˇ ve maˇ shiˍ hpu shi g'a jaˇ leh iˉ shiˍ k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ le hpaˇ shiˉ kaꞈ kuiˬ cawˇ ve mehˍ. Hpaˇ shiˉ kaꞈ kuiˬ cawˇ ve hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve hpu baˬ chi htaꞈ nyi laˇ sheˍ. A shu ve awˬ ha naˉ le hpu baˬ chi htaꞈ leh chi yaˇ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e le. Hpu baˬ chi naˉ ve awˬ Caesar awˬ ha naˉ a ve leh Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, hpu baˬ chi Caesar ve awˬ ha naˉ k'o Caesar ve mawˇ yuˬ yawˇ g'a piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi hk'a dehꞈ dawˇ nyi k'o, ngaˬ hui maˇ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ teˇ pawˆ leh awˬ lawn chi dawˇ nyi htaˇ ngaˬ htaꞈ mvuhˇ naw awˬ to laˇ ve cawˬ ve hk'aˬ hk'e le. Ngaˬ hui meh a shu ve awˬ ha hpawˇ a leh, a shu ve awˬ ha hpawˇ a leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ ve chi a shu ve awˬ ha yehˇ leh maˇ k'awꞈ cuˇ leh hpanˍ le. G'uiˬsha meh laˇ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le maˇ hpuˇ maˇ shuˍ daꞈ, yawˇ htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ maˇ nyi kaˇ kaꞈ a shu mawˇ leh yawˇ G'uiˬsha ve teˇ teˇ hpehꞈ ve meh. Chi pa taw teˇ hpaˍ nyi a taꞈ sheˍ ngaˬ hui awˬ to chi hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha ve teˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui k'oˆ chiˇ mvuh chi, yawˇ lehˬ ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ, yawˇ lehˬ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ tehꞈ k'oˆ leh teˇ g'aˇ le le nyi ma hk'aw yawˇ htaꞈ uˉ peunˍ piˇ, yawˇ htaꞈ leh uˉ peunˍ tcuh piˇ, yawˇ htaꞈ sheh k'ai tcuh piˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve meh. Leh liꞈ hpu chi teˇ k'awꞈ nu k'ai ve k'o, teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha lehˬ chiˇ mvuh kuiˬ ve ceh meh, teˇ ceuˬ le htaꞈ hk'aˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh chiˇ mvuh htaꞈ g'a kuiˬ ceh meh, naˍ baˬ shehˆ teˇ maˬ k'oˆ k'oˆ hk'aˬ hk'e le ga naˉ uiˍ 130 k'awꞈ chiˇ mvuh k'oˆ ve. Chi htaꞈ ca nyi k'o G'uiˬsha lehˬ teˇ hpaˍ lehˬ ponˬ piˇ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve chi teˇ maˬ ca nyi k'o G'uiˬsha teˇ ceuˬ le hpanˍ leh hk'e te hpehˇ a ve k'oˆ ve maˇ heˆ meh. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ shiˍ sheh k'ai leh oˉ k'oˍ ve awˬ hk'aw lo chaw hk'aw lo chehˇ ve awˬ liˇ awˬ lawn awˬ hk'aw lo k'oˆ ve chi, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve G'uiˬsha, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'aˬ hk'e te shiˍ leh ponˬ k'ai tcuh piˇ ve nyi a taꞈ sheˍ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ tawˆ la ve k'o suh tuˬ kaꞈ hk'a biˇ yaꞈ k'aw k'aˉ tuˬ ve meh. Yeˍsuˆ k'oˆ hk'a shuˍ shuˍ meh, ngaˬ laˬ zuhˬ ca cheꞈ nyi k'o ngaˬ laˇ chi maˇ suh gaˇ leh hpaw ve meh chaw chehˇ la ve. Chi pa taw htaˇ miˬ hkui g'aˇ hteꞈ yaꞈ la ve kaꞈ chaw hk'aw lo chehˇ kuiˬ daꞈ jaˇ leh k'oˆ leh a shaꞈ daꞈ jaˇ leh g'aˇ hteꞈ g'a gaˇ leh te ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi hk'e yoˬ meh. Oˇ hk'e k'o hk'oˆ G'uiˬsha hk'e te shiˍ sheh k'ai piˇ leh nyi te suh kuiˬ k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha sheh k'ai piˇ ve, dawˇ kuiˬ k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha sheh k'ai piˇ ve, mvuhˇ kaˆ k'oˆ G'uiˬsha hk'e te shiˍ sheh k'ai leh hpanˍ tcuh laˬ piˇ ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve. Chi pa taw G'uiˬsha lehˬ a shu leh nyi taꞈ k'oˆ k'o leh yawˇ lehˬ ponˬ piˇ shehˍ hpaˇ awˬ tehˬ awˬ tehˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ suh kuiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, dawˇ kuiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, meuꞈ kaˆ kuiˬ hk'oˆ yawˇ sheh k'ai ve leh leuˆ hk'ai le. Caˇ paˍ k'oˆ kaꞈ yawˇ ngaˬ htaꞈ g'a tcuh laˇ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ. Chi beuꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui maꞈ maˇ cawˬ laˇ ve yaˇ cawˬ ve lo. Yaꞈ hk'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ hk'aw lehˬ yawˇ hui oˇ htaˇ hk'e htaˇ caˇ paˍ peh jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui caˇ paˍ lonˉ lehˬ beˬ ve lawˇ ve ceh hehˉ. Shu mawˇ g'a gaˇ ve, shu mawˇ caˇ gaˇ ve, shu mawˇ nyi gaˇ ve, shu mawˇ heuˆ gaˇ ve, shu miˇ shu hpawˇ heuˆ gaˇ ve teˇ maˬ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'aw lo k'oˆ ve chi awˬ tehˬ awˬ na nehˉ a shaꞈ yuˬ paˍ hui k'oˆ ve, chi awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hk'e te shiˍ sheh k'ai piˇ leh ponˬ laˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw nyi k'o ngaˬ hui awˬ lawn kaꞈ hk'a shuˍ shuˍ yoˬ meh. Yawˇ hui yaꞈ k'aw te k'oˆ ve haˍ jaˇ ve, iˉ kaˆ maˇ cawˬ, awˬ maˇ cawˬ. 40 hk'awꞈ ve liꞈ hpu awˬ ca nyi k'oˆ ve G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e shiˍ sheh k'ai Awˬ yanˇ cawˇ cawˇ G'uiˬsha caˇ tuˬ feu laˇ ve, Maˍnaˍseˍ feu laˇ ve, caˇ tuˬ feu laˇ ve, iˉ kaˆ maˇ tuˬ kaꞈ iˉ kaˆ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hk'e te piˇ leh, nyi a taꞈ sheˍ hk'e te hpanˍ k'ai ve hk'aw lo veuꞈ ve kaˇ ve loꞈ ve sheˆ ve caˇ paˍ hk'aˬ ma g'a mawˬ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ kawˆ chehˇ leh ga piˇ ve k'oˆ chi teˇ maˬ kaꞈ, ngaˬ hui oˇ hk'e ceh ceh maˇ heˆ kaꞈ nyi a taꞈ sheˍ hk'aˬ hk'e te leh ceh k'o hpawˇ G'uiˬsha a shaꞈ chi hk'e te haꞈ shaˉ laˇ ve ca dawˇ nyi htaˇ hk'aˬ ma yawˇ veuꞈ cawˇ ve leh teˇ hpaˍ a tuˬ cawˬ jaˇ. Teˇ nyi le le kaꞈ kaˇ chehˇ ve loꞈ hkui yehˇ ve kaˇ hkui yehˇ maˇ k'oˆ loꞈ ve sheˆ ve hk'a biˇ laiˉ k'o naˬ ve gawˬ ve g'aˇ hteꞈ maˇ nawˇ maˇ gaˬ ve kaꞈ g'aˇ hteꞈ g'a hpuˇ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ ma le ngaˬ hui meh hk'a sha sha G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve chi ceh dawˇ nyi k'o, hk'aˬ ma bon tuˬ cawˬ le. G'uiˬsha k'oˆ ve, Eˇjiˇtuꞈ chaw ve kanˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ tiˇ pehˍ ve, yawˇ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw lo suhˍ tawˆ la piˇ ve, G'uiˬsha a shaꞈ piˇ ve maˇ suh tcuh yawˇ htaꞈ ceh k'oˆ le. Yawˇ ve kanˇ paˆ uiˍ ve laꞈ sheh yawˇ htaꞈ shiˍ k'ai piˇ ve, laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi htaꞈ lehˬ yawˇ nyi hk'oˆ hpehꞈ k'ai piˇ lawˬ ve hk'e te laˇ tsuhˇ g'uiˬ htaꞈ hk'e te hpanˍ k'ai tcuh ve, yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ oˇ kaˬ lo hpanˍ k'ai tcuh piˇ ve leh k'awꞈ k'oˆ ve le. Oˇ htaˇ Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ leh yawˇ ve maꞈ moˍ cuˇ htaꞈ kaꞈ yawˇ lehˬ suh k'ai piˇ lawˬ ve. Nyi a taꞈ sheˍ chi k'oˆ chehˇ ve chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ hpanˍ chehˇ ve hk'a peu-eˬ chi a hk'e le chi hk'e hpanˍ g'a ve maˇ heˆ yaˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ shiˍ sheh yuˬ leh yawˇ htaꞈ hk'e te teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ shaˉ chehˇ ve yoˬ. Teˇ hkawˇ na laˇ meh. Shaˉ maˇ g'awˬ ve iˉ kaˆ hk'aw tuˬ leh hk'awꞈ ma g'a chehˇ leh le, hk'awꞈ ma chehˇ hpehꞈ le, mawˇ iˉ kaˆ hk'aw shaˉ maˇ g'awˬ g'awˬ te chehˇ g'a ve. Ngaˬ lehˬ teˇ na nyiˇ na hti kaꞈ suh la ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Nyi a taꞈ sheˍ ngaˬ lehˬ shaˉ maˇ g'awˬ laˇ k'o teˇ hkui teˇ ve a shaꞈ chi chehˇ maˇ g'a yaˇ. Hk'a dehꞈ k'awꞈ ca kaꞈ nyi k'o ngaˬ hui a shaꞈ chi a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ chi cehˇ kaꞈ chehˇ maˇ g'a ve teˇ ceuˬ leh kaꞈ shaˉ kaꞈ nehˉ maˇ te g'a teˇ g'a g'awˬ chehˇ ve, caˇ leh kaꞈ g'a caˇ leh hk'e maˇ k'o a shaꞈ chi teꞈ maˇ g'a yaˇ. Hk'a peu-eˬ k'oˆ liꞈ hpu k'awꞈ ca nyi k'o, G'uiˬsha yawˇ lehˬ venˇ teˇ hpaˍ nyi leh shehˍ k'ai chehˇ ve, yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ heh puiˉ hk'aw lo shiˍ k'ai piˇ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ uiˍ ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ tiˇ pehˍ piˇ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ hkawˇ chehˇ leh, awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ tiˇ pehˍ piˇ ve yoˬ. Aˍmoˍriˆ chaw hui leh jawˇmawˇ Siˉhoˍ chaw hui htaꞈ yawˇ tiˇ pehˍ piˇ ve chi G'uiˬsha yawˇ htaꞈ g'aˇ tcuh piˇ lawˬ ve k'oˆ gaˇ ve le. Baˍsaˍ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ lehˬ yawˇ g'aˇ piˇ ve, leh yawˇ hui ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ yawˇ ve chaw htaꞈ yawˇ piˇ ve yoˬ. Chi pa taw chi hk'a peu-eˬ ca nyi k'o, G'uiˬsha lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ hk'aˬ ma nyi a shaˉ ve ca nyi htaˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui te leh G'uiˬsha hk'aˬ ma chiˇ nyi cawˇ ve k'oˆ htaˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ awˬ lawn chi hk'a shuˍ g'a mawˬ chehˇ ve. Hk'aw ve g'uˇ suhˍ htaˇ awˬ lawn maˇ daꞈ ve laiˉ law tawˆ la chehˇ ve meh. Maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ naˆ yuˬ leh bawˆ ve le laiˉ ceuˬ g'a kaˇ ve leh, a nyi hk'awꞈ htaˇ kaꞈ oˇ yaˇ ehˉ hawˉ peuˬ kaꞈ teˇ awˇ tiˉ le maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, maꞈ yaˇ te-a ve sheˍ naˆ k'awꞈ yuˬ leh k'awꞈ bawˆ ve chi kaꞈ g'a kaˇ jaˇ meh. Leh awˬ lawn chi ve teˇ hpaˍ laˇ yawˇ k'awꞈ kuiˉ la ve meh. Ngaˬ chehˇ kuiˬ ngaˬ e chehˇ kuiˬ hk'aˆ kaꞈ hk'e kuiˉ la ve meh. Yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ naˆ tsuhˇ bvuhˆ leh naˆ yuˬ leh nyi te nyi sheh g'a teˇ g'aˇ teˇ hk'e te bawˆ ve htaˇ hk'aw teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o nyi a taꞈ sheˍ chi beuꞈ chehˇ kaꞈ taˍ loˍ taˍ haˉ cawˬ ve uˉ peunˍ ve, awˬ pa taw awˬ hoˉ yehˬ maˇ ka na cawˬ ve, naˆ k'oˆ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ hk'awꞈ maˇ cawˬ kaꞈ nehˉ hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ shaˉ g'a ve maˇ heˆ meh. Hk'a dehꞈ na k'o teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ kaꞈ te luˬ hpawˇ kaꞈ sha jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve meh. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e ve k'oˆ kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh g'a dawˇ nyi cawˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ shiˍ sheh g'a laˇ ve chi teˇ g'aˇ le le meh, shu ceh maˇ meh. Ngaˬ awˬ to hk'aˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha sheh k'ai chehˇ dawˇ nyi sheˍ. Chi pa taw G'uiˬsha lehˬ uˍ piˇ shehˍ hpaˇ tiˉ hpehꞈ ve leh liꞈ hpu suhˉ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, awˬ kaˍ awˬ nu awˬ meh teˇ meh kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ k'aw teˇ caˇ teˇ cawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yaꞈ k'aw hpehꞈ ve, hteˇ ve cawˇ ve hpehꞈ ve, a shaꞈ hpehꞈ ve, awˬ kaˍ awˬ nu teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Yawˇ teˇ ceuˬ k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ g'aˇ hteꞈ g'a na g'a leh yaꞈ nyi ve teˇ hpaˍ le, G'uiˬsha hk'aw lo awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ yuˬ sheˍ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve g'a kaˇ g'a na chehˇ ve teˇ g'aˇ le. Viˉ teˇ hpaˍ nyi a sheˍ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ a ve kanˉ yehˇ maˇ jaˇ. Lawˇ yaˇ dawˇ cawˇ jaˇ ve maˇ k'oˆ te lawˬ k'oˆ le. Yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ k'o, maˇ hui chi la te ve college leh awˬ piˇ kaꞈ daꞈ jaˇ. Hk'e te leh kanˉ chi oˇ luˬ ve k'oˆ la k'oˆ meh k'awꞈ kaˇ-oˬ. Kanˉ hk'e leh oˇ g'uˇ suhˍ hkawˇ k'awꞈ peuˬ ve kanˉ hk'e k'awꞈ k'ai ve leh cawˬ pawˇ pawˇ te ve teˇ mvuhˇ lehˬ gaˬ ve a shuˍ jaˇ kuiˬ kaꞈ tawˆ jaˇ ve hk'e le teˇ hk'e k'awꞈ k'oˆ le cawˬ. Oˇ hk'e te chehˇ ve hk'aw lo chaw mawˇ paˍ teˇ g'aˇ laˬ ve yoˬ. Yaˇ paˍ htoꞈ ma pa ve, yaˇ nehˬ k'oˆ ve nawˬ taˇ te nawˬ kanˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ chaw maˇ baˬ k'oˆ ve teˇ tcuhˉ maˇ heˆ, ngaˬ teˇ hkui teˇ nyi teˇ pawˆ htawˇ nyi k'oˆ ve ceˇ. Teˇ pawˆ teˇ kaˇ chehˇ ceh laˇ ve chehˇ, co htawˇ laˇ ve chehˇ, kaˇ nawˬ tuˬ tcuh naˉ, laˇ chehˇ co teˇ teꞈ la ve meh. Yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ a caˇ nawˬ ve a shuˍ leh a hpfuhˍ k'oˆ ve, yawˇ k'oˆ ve ngaˬ Henry Ford k'oˆ ve, yawˇ a shuˍ leh Ford kaˇ chi te shehˍ hpaˇ, yawˇ hk'a peu-eˬ shiˍ leh gu g'a ve. Chi a k'oˆ ve teˇ hpaˍ lehˬ chi a taw nyi a sheˍ Henry Ford chi chi beuꞈ America k'o kaˇ hawˇ g'a jaˇ ve teˇ maˬ meh. Leh htaˇ chi k'awꞈ g'aˇ hteˇ bvuhꞈ chehˇ chehˇ law chi beuꞈ hk'aˆ kaꞈ hk'aˆ leh daꞈ kaꞈ daꞈ le. Nyi a tuˬ sheˍ yawˇ lehˬ kaˇ teˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh teˇ ceuˬ le kaˇ awˬ lawn maˇ haˉ cawˬ leh k'o yawˇ ga g'a ve laˇ. Chi Yeˍsuˆ k'oˆ ve ngaˬ hui a shuˍ hpanˍ ve le. G'uiˬsha hpanˍ ve chi pa taw aˬ htoꞈ ma pa haˉ kaꞈ a shuˍ ga g'a le. G'uiˬsha ga g'a ve pa haˉ teˇ maˬ le le. G'uiˬsha yawˇ ngaˬ htaꞈ hk'a peu-eˬ shiˍ leh yawˇ ngaˬ htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ, ponˬ piˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, ve teˇ hpaˍ chi pa taw yaꞈ nyi teˇ geh nawˬ daꞈ ve le. Te la k'oˆ leh awˬ g'aˇ te la kaꞈ awˬ leh teˇ maˬ nyi laˇ sheˍ. Chiˇ mvuh ve 116 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh k'oˆ leh ka naˉ ehˉ teˇ maˬ le hk'aw lo hk'e k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve le chi teˇ maˬ k'o le. Chaw hk'aw lo k'oˆ ve hk'aw lo chi le nawˬ hui shiˉ ve k'awꞈ g'aw meh. Ngaˬ hui suhˉ k'ai ve teˇ yanˇ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˇ leuˉ. Ngaˬ hui ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ laꞈ sheh hk'aw lo yawˇ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ ve, chaw yaˇ leh to nuˇ to shaˆ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ yawˇ caˍ piˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ geh k'awꞈ laˇ sheˍ. Mvuhˇ naw ma G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Yawˇ haꞈ pehnˇ ve co co yeˬ chehˇ ve yoˬ. Mvuhˇ teˇ hpaˍ ka naˉ teˇ maˬ le le chi hk'e k'oˆ a ve, co co yeˬ chehˇ ve, yeˬ chehˇ ve, naˍ baꞈ awˇ teˇ maˬ chi a ca nyi k'o nyi la teˇ maˬ meh. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw ngaˬ meh G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh cawˇ ve le, yawˇ lehˬ chiˇ mvuh kuiˬ ve, yawˇ lehˬ teˇ ceuˬ le k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh teˇ maˬ k'oˆ cawˬ naˆ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ teˇ ceuˬ le htaꞈ haꞈ shaˉ ve maˇ k'oˆ, sheh k'ai chehˇ ve lawˬ meh. Nyi a taꞈ sheˍ, G'uiˬsha lehˬ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le k'oˆ nyi leh awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve chaw hk'aw lo ka leh nyi shehˆ chaw k'oˆ ve, G'uiˬsha lehˬ hk'aˬ hk'e le chehˇ kuiˬ piˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ meh. Yaꞈ hk'aˇ nyi hteꞈ tawˇ miˬguiˬ chehˇ ve chi laˇ g'a naˍ maˇ g'a lawˬ chehˇ chi suhˉ k'oˆ a meh, a meh k'o nawˬ yuˬ hk'aˇ g'a yaꞈ laˇ. Chi ve Palestine chaw ha k'aˉ jaˇ ve k'ai jaˇ ve meh. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw meh nyi a taꞈ sheˍ Palestine chehˇ miˬguiˬ ca nyiˇ yuˬ leh chi hk'e te chehˇ ve sheˍ chi k'awꞈ gaˬ-oˬ k'oˆ ve teˇ g'aˇ. Chi a taw Palestine chaw ha k'aˉ jaˇ yawˇ chehˇ kuiˬ oˇ k'aw lo k'awꞈ g'a cawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yawˇ htaꞈ hk'e maˇ k'oˆ cawˇ g'aˇ hteꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ laˍzaˍvaˍ ca chaꞈ nyi k'o nyi a taꞈ sheˍ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw yuˬ tawˆ la ve nyi a taꞈ sheˍ aˬ laˬ shehˆ k'awꞈ ponˬ taˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo shehˆ ngaˇ hk'awꞈ chi beuꞈ ca shawˍ k'oˆ le. G'uiˬsha chi miˬguiˬ chi teˇ maˬ yawˇ hui htaꞈ piˇ a ve Hkaˍnanˍ chehˇ a. Hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha yawˇ piˇ hpehꞈ ve a miˇ k'o a hk'awꞈ cawˬ laˇ, cawˬ laˇ. Awˬ tehˬ awˬ na Hkaˍnanˍ miˬguiˬ a shu chehˇ a laˇ k'o law. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi k'oˆ ve yawˇ te hpehꞈ a laˇ. Te hpehꞈ ve yoˬ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le. Yawˇ lehˬ teˇ ceuˬ le htaꞈ hpanˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh yawˇ ve mawˇ teˇ hpehꞈ ve, chaw yaˇ kaꞈ tuˇ tuˇ shaˉ kaꞈ hpanˍ taˍ ve miˬguiˬ kaꞈ yawˇ ve teˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw miˬguiˬ chi teˇ maˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha piˇ a ve meh. Chi pa taw G'uiˬsha piˇ a ve miˬguiˬ hk'a g'a shaˉ ve, a shiˍ g'a laˇ ve teˇ miˬguiˬ maˇ cawˬ leh G'uiˬsha htaꞈ piˇ a leh chehˇ na nyi leh hk'awꞈ a g'a taˍ taˇ ca na ve hk'e k'o, nyi a taꞈ sheˍ G'uiˬsha awˬ g'aˇ piˇ ve, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ g'aˇ hteꞈ piˇ leh mvuhˇ yeˬ g'a tuˬ leh G'uiˬsha canˇ paˍ hk'oˆ kaꞈ yawˇ htaꞈ g'aˇ piˇ ve. Chi a ca nyi ve hk'aw lo mvuhˇ teˇ hpaˍ leh hk'a biˇ k'oˆ k'o G'uiˬsha chi nyi a shaˉ leh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ k'oˆ, chaw yaˇ loˍ ve hk'a peu-eˬ yawˇ nyi haꞈ shaˉ ve k'o, chi a ca nyi k'o ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ nyi le kaꞈ mvuhˇ teˇ hpaˍ leh g'a nyi g'a shiˍ g'a cawˇ ve, G'uiˬsha lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui g'aˇ pa leh yuˬ cawˇ ve yawˇ tiˉ yoˬ. Yawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˆ yan cawˇ ve, yawˇ hkawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ na yuˬ cawˇ ve maˇ k'oˆ leh nyi a taꞈ sheˍ le. Yawˇ lehˬ mvuhˇ teˇ hpaˍ leh taˍ uiˍ ve htaꞈ g'a kuiˬ ve, yawˇ lehˬ hk'aˬ hk'e le bon chiˇ mvuh kaꞈ hk'a biˇ g'a kuiˬ ve k'oˆ gaˇ ve hk'a peu-eˬ chi G'uiˬsha g'a kuiˬ ve tiˉ yoˬ meh. Laiˉ g'aˇ na laˇ ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e te leh meh, ngaˬ hui meh G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve tehꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ hkawˇ k'oˆ chehˇ ca na shaˍ meh a ciˉ na laˇ sheˍ. Awˬ lawn sha jaˇ ve k'oˆ a ve, nyi a taꞈ sheˍ chaw hk'aw lo k'oˆ a ve G'uiˬsha meh teˇ ceuˬ le htaꞈ nyi haꞈ shaˉ ve, ngaˬ yaˇ ngaˬ bawˆ ve, nawˬ awˬ caˍ leh bawˆ caˇ ve laˇ. Ngaˬ liꞈ hpu k'oˆ a shu caˍ ve le. G'uiˬsha caˍ ve meh nyi a taꞈ sheˍ. Suhˉ ve chehˇ a, G'uiˬsha k'oˆ ve, zuhˆ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ uiˍ leh nyi aꞈ shaˉ tcuh ve hk'e te leh uiˍ la ve k'oˆ ve mehˍ. Chi pa taw chaw yaˇ nyi sheˍ taˇ dawˇ haˍ hk'a ceh ceh k'oˆ ve, G'uiˬsha nyi aꞈ shaˉ ve chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi aꞈ shaˉ chehˇ ve, ngaˆ nyi aꞈ sheˍ awˬ hpfuhˇ hk'awꞈ ma maˇ cawˬ, suhˉ ve nyi awˬ hpfuhˇ hk'awꞈ ma maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ htaꞈ hk'a ceh ceh G'uiˬsha nyi aꞈ shaˉ k'o, nawˬ hui lehˬ nuˇ leh k'o G'uiˬsha hk'awꞈ ma nyi aꞈ shaˉ tuˬ leh k'oˆ ve. Chi htaꞈ dawˇ nyi k'o, uˉ teꞈ hpu laˇ ve G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui chiˇ mvuh tuˬ cawˬ jaˇ ve mehˍ. Teˇ nyi le le kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha chiˇ mvuh cawˇ ve. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw awˬ g'aˇ piˇ laˇ jaˇ. Taˇ ve hpawˇ chi hk'aˬ hk'e le, chiˇ mvuh leh te tawˆ ve ceh mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, chi lehˬ naˍ baꞈ nyiˇ teˇ htaꞈ mehˍ. Naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ ngaˬ g'a cawˬ cawˇ ve nyi ma hk'aw dawˇ mawˬ nyi mawˬ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh k'o, uiˍ htaꞈ g'a keunˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui te tawˆ ve chi a, mawˇ piˇ ve, hpu shi piˇ ve, chi teˇ maˬ te tawˆ ve mehˍ. A k'aw lawˉ chi piˇ ve tehꞈ leh G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve te laˇ hpehꞈ. Nyi ma ngaˬ hui G'uiˬsha g'a piˇ k'o, nawˉ a ceh te tawˆ la ve chi hk'aˬ ma chi oˇ ve hk'e g'a te piˇ ve yoˬ. Ca taw teˇ hkawˇ k'awꞈ k'oˆ, G'uiˬsha hk'aˬ ma haꞈ k'o nawˬ chi ma te tawˆ la ve kaꞈ, hk'a tawˍ lehˆ maˇ heˆ laˇ. Laiˉ g'aˇ kawˆ jaˇ, hpu taˇ ve k'oˆ a k'o lehˬ, tawˇ neˇ geh hpu taˇ k'oˆ neˇ kaꞈ tawˆ e vaˇ mehˍ. Chi g'a nyi mawˬ ve a k'aw lawˉ G'uiˬsha piˇ tuˬ ve chi hk'awꞈ nawˉ hk'aˇ htaˇ ve te tawˆ la ve hpehꞈ ve. Chi pa taw Liꞈ hpu awˬ hk'a piˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve, teˇ ceuˬ ve awˬ suhˉ g'a maˇ k'oˆ leh G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve hk'aw lo oˉ k'oˍ pui hk'aw yawˇ taˇ k'oˆ ve chi lehˬ, ngaˬ a k'aw lawˉ G'uiˬsha a shu le, G'uiˬsha hk'aˬ ma g'a kuiˬ le, leh G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ ma chiˇ mvuh tuˬ ve ngaˬ nyi mawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ te tawˆ la ve chi g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ maˇ la cawˇ ve yaˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'aˬ ma piˇ g'a ve awˬ hkuiˉ paˍ taˍ leh hk'aˬ ma haꞈ ve naˍ baꞈ teˇ hk'e maˇ hpehꞈ mehˍ. Laiˉ g'aˇ piˇ ve hpawˇ piˇ g'a ve nyi ma maˇ cawˬ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma hk'aw g'aˇ hteꞈ taˇ leh leh G'uiˬsha nyi ma leh piˇ sheˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, awˬ leh awˬ teˇ maˬ k'oˆ le. Oˇ Bangladesh miˬguiˬ hk'aw tawˆ la ve chaw teˇ moˍ cawˬ ve leh, oˇ maˇ miˬ hk'aw chehˇ ve Yaˇ hkaiˍ k'oˆ ve le, oˇ kaˬ lo Raˇ จังหวัด teˇ moˍ hk'aw chehˇ ve chaw Rohingya. Chaw chi teˇ moˍ chaw ehˉ chaw ha k'aˉ maˇ heˆ, awˬ lawn nyi ngaˇ hk'awꞈ maˇ k'oˆ, 10 hk'awꞈ maˇ k'oˆ, ponˬ laˬ ve htaꞈ maˇ cawˬ le. Chehˇ chehˇ leh meh maˇ miˬ hk'aw a ciˉ ca te yaꞈ piˇ law k'oˆ ma chaw chi teˇ moˍ meh te leh le. Te leh maˇ chaw chi yawˇ hui a chehˇ kuiˬ a hk'a peu-eˬ tuˉ baˬ piˇ ve, g'aꞈ baˬ piˇ ve hk'e k'o g'aˇ hteꞈ hpaw la ve chaw chi teˇ g'aˇ maˇ miˬ hk'aw chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ g'aˇ hteꞈ hpaw la leh, Htaiˇ miˬ hk'aw gaˬ la ve k'o, hk'aw lo k'oˍ ceuˇ leh iˉ kaˆ hk'aw g'aˇ hteꞈ te chaw pawˆ laˬ ve htaˇ ca hk'aˬ hk'e te piˇ le. Hk'e iˉ kaˆ k'awꞈ dawˬ, iˉ kaˆ hk'aw taˇ tawˆ la ve, iˉ kaˆ hk'aw g'a huˉ hkanˇ ve. Hk'e k'o hk'aw lo k'oˍ ceuˇ leh k'o naˍ manˇ k'oˍ hkui pehˇ leh k'awꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve. Awˬ hk'aw ceuˬ ceh hk'e te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ k'ai maˇ gaˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, chaw ca k'aˉ meh awˬ lawn chi yaꞈ mehˉ maˬ ca k'awꞈ nyi leh, chi aꞈ nyi ve k'o teˇ hpawˇ k'awꞈ dawˇ nyi k'o nyi laˇ sheˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui chehˇ ve miˬguiˬ chaw ca chi yaꞈ mehˉ Iˉsaˍreˍlaˆ miˬguiˬ chi Gaˍzaˆ teˇ hkui hpehꞈ chehˇ ve maꞈ g'aˇ hteꞈ keuˉ chehˇ ve, chehˇ kuiˬ kaꞈ aˉ cawˬ nyi hk'aˬ hk'e te chehˇ g'a ce. Aˬ htoꞈ ma kaꞈ lehˬ g'aˇ hteꞈ suhˍ shaꞈ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi aꞈ ca nyi leh awˬ viˉ teˇ hpaˍ lehˬ, shu aꞈ kehˉ daꞈ a k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ. Ngaˬ hui laˇ yaˇ Htaiˇ chaw shu aꞈ kehˉ daꞈ a k'oˆ maˇ heˆ mehˍ. Teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ hpeuꞈ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui kaꞈ co Gaˍzaˆ chehˇ ve shu aꞈ kehˉ kuiˬ jaˇ ve chaw kaꞈ maˇ shiˍ. Awˬ moˍ kaꞈ te heˆ, awˬ meh kaꞈ te heˆ, laˇ yaˇ meh laˇ. Yaꞈ hk'aˇ nyi a sheˍ, ngaˬ hui kaꞈ chehˇ ve miˬguiˬ g'a meuˬ caˇ ve chaw ehˉ ca daꞈ maˇ heˆ. Chi pa taw hk'awꞈ ma leh G'uiˬsha aꞈ bon uiˍ cawˇ ve, yaꞈ shawˉ g'a kaˇ ve yawˇ teˇ laˬ kaꞈ awˬ hk'a bvuhˆ e caˇ ve ceˇ. Awˬ lawn k'o hk'aˬ hk'e le, bon lawˬ ve bon mawˬ jaˇ leh hk'a bvuhˆ e bon lawˬ a k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ caˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ ka te bon uiˍ chehˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'aˬ ma bon uiˍ le, shu aꞈ ca nyi k'o, hk'e taw yaꞈ nyi teˇ geh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve teˇ geh nawˬ tuˬ daꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ bon uiˍ chiˇ mvuh k'oˆ htaˇ chiˇ mvuh teˇ chehˇ chi k'awꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ lawn k'awꞈ leh awˬ tehˬ awˬ na k'o G'uiˬsha lehˬ chiˇ mvuh ve htaꞈ g'a mawˬ ve yawˇ tiˉ yoˬ mehˍ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ G'uiˬsha lehˬ teˇ ceuˬ leh hpanˍ suhˍ hpaˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha lehˬ teˇ ceuˬ leh htaꞈ yawˇ ponˬ piˇ suhˍ hpaˇ hpehꞈ leh, awˬ leh teˇ maˬ G'uiˬsha lehˬ teˇ ceuˬ leh htaꞈ yawˇ hpanˍ shaˉ suhˍ hpaˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw awˬ lawn chi htaꞈ g'a mawˬ leh g'a shiˍ leh k'o, yaꞈ nyi teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha bon hk'awꞈ ma uiˍ ve htaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ g'aw nyi leh, yawˇ hk'awꞈ ma g'a tuˬ ve, hk'aˬ ma chiˇ mvuh tuˬ ve teˇ geh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a nyi ve k'o, G'uiˬsha bon shiˉ naˍ piˇ sheˍ. Awˬ bon jaˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh hkawˇ yuˬ k'awꞈ k'a laˇ tuˬ ve, k'awꞈ moˍ suhˍ moˍ iˉ moˍ hk'e cawˬ sheˍ law le. Awˬ lawn k'o teˇ moˍ, paˆ maˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, nyiˇ moˍ teˇ moˍ, paˉ tawˇ ha lehˬ bon hkawˇ, shehˆ moˍ teˇ moˍ, vuiˬ leuˆ ha lehˬ bon hkawˇ, awˇ moˍ teˇ moˍ Hkriꞈ caꞈ laˬ maˇ le, kaˉ maˬ, ngaˇ moˍ teˇ moˍ Hkriꞈ caꞈ liꞈ loꞈ aˉ liꞈ shawˇ, Hkaw moˍ tiˉ moˍ, Hoꞈ paˍ hawˉ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, suhˍ moˍ tiˉ moˍ, Naˉsaˍreˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, hiˉ moˍ tiˉ moˍ, Dawˇ loˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ le. Chi teˇ moˍ peuˬ teˇ moˍ hkawˉ yehˬ k'a ve awˬ hk'aw lo sheh k'ai laˇ sheˍ. Vaiˉ a law awˬ leh mvuhˇ hpawˇ gaˬ leh yawˇ hui teˇ moˍ kaꞈ Peuˬ paˇ neˇ leh k'o hk'e te htaiˇ awˬ cawˬ leh teˇ g'aˇ hk'awꞈ nawˉ teˇ g'aˇ, oˇ hk'e ba ciˉ va. Awˬ suhˍ laˬ oˇ suhˍ maˇ kawˆ tuˬ. Maˇ tawˆ ve teˇ maˬ leh, naˍ tehˉ ve teˇ maˬ k'a tuˬ ve. jaˇ ve yoˬ. ที่จะระวังมีไหม ไม่มีก็ที่จะเรียนอยู่ครับ Venˇ paˍ hawˇ le, venˇ paˍ hawˇ peuˬ a laˇ k'o hk'e, laˇ suhˍ liꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ peuˬ a laˇ k'o hk'e, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ. nyi gaˬ laˇ ve liꞈ hkawˇ maˇ k'aˉ sheˍ ve a shu cawˬ shehˍ nyi naꞈ k'a-oˬ ve a k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ. K'a-oˬ ve a k'awꞈ k'a tcuh chehˇ k'o, oˇ naˍ liꞈ kaꞈ k'ai chehˇ leh le, awˬ yanˇ kaꞈ k'ai chehˇ leh, mvuhˇ hk'oˆ ehˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ-oˬ k'o, gu hk'ehˇ gu hk'ehˇ hpehꞈ la leh, chi a pa taw maˇ g'a k'aˉ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'e k'oˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ g'aˇ maˇ g'a k'aˉ sheˍ ve k'a gaˇ jaˇ leh laˬ ve teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi caˬ suhˉ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, k'a-oˬ ve teˇ hk'awꞈ jehˇ a taˍ sheˍ. Maˇ k'a sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, k'oˆ kaꞈ piˇ leh g'a k'awꞈ k'a tuˬ yoˬ. A cuˬ nyi naˍ, maˇ cuˬ le, maˇ cuˬ k'oˆ lehˬ, chi teˇ hkui k'a peuˬ a laˇ k'o leh mvuhˇ hpawˇ chehˇ la ve yoˬ. Tawˇ g'a loˬ chehˇ mehˍ le. Loˬ ve teˇ ca cawˬ loˬ ve, ha tawˇ la loˬ g'uˇ suhˍ. Awˬ tawˇ la awˬ lawn, tawˇ la awˬ lawn. Ha ma k'awꞈ ehˉ yuˬ laˬ leh hk'a dehꞈ maˇ shiˍ a ve. Awˬ leh meuˇ gaˬ leh ha ma k'awꞈ ehˉ g'a tuˬ law liꞈ ve teˇ moˍ. Teˇ haˉ kaꞈ hpehꞈ mehˍ chi a. Oˇ ve awˬ caˇ teˇ g'uiˬ tcuhˉ g'a tcuhˉ chehˇ sheˍ leh le. Ha ma k'awꞈ ehˉ teˇ g'uiˬ kaꞈ daꞈ jaˇ liꞈ le, a miˇ ehˉ teˇ hpaˍ. A moˍ teˇ hpaˍ k'o paˇ tehꞈ a liꞈ leh. Awˬ bon jaˇ mehˍ, G'uiˬsha jaˇ le. Bon teˇ mawˬ peuˬ aˉ law mehˍ chi hk'aw. Chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh, chaw g'uˇ suhˍ lo taˇ taˍ ve awˬ shiˍ awˬ nu chiˇ aꞈ laˇ tuˬ ve le. Chaw g'uˇ suhˍ hk'a taˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le, awˬ nyi shawˍ nyi leh awˬ hk'e bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ tuˬ ve Shaˍlonˉ co chaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh ngaˬ hui chiˇ aꞈ piˇ shaˍ. Awˬ meh awˬ hk'oˆ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ mvuhˇ hpaˍ miˬ hpaˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi teˇ shiˍ htaꞈ nawˬ hpanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ cawˬ cawˇ ve suhˆ hawˉ baˆ teˇ hpaˍ, nawˬ keu shawˍ lawˇ teˇ hpaˍ nawˬ hpanˍ taˍ ve pa taw leh, ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ pon, awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo kaꞈ nyi haꞈ shaˉ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, chi ve htaꞈ haꞈ shaˉ leh kanˉ te tuˬ awˬ pon ngaˬ hui chaw yaˇ vaˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha nawˬ ve awˬ hoꞈ ha hk'a shuˍ te leh ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ laˇ ve pa taw leh, yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh g'a meuˬ g'a vaˇ caˇ chehˇ ve awˬ hk'oˆ, nawˬ bon shinˉ naꞈ laˇ chehˇ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui ca chiˇ mvuh leh maˇ k'oˆ taˍ. Hk'a pehˇ uiˍ jaˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi awˬ nyi chi teˇ nyi lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon hkiˇ suhˍ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˉ hk'e iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ naˍ baꞈ nyiˇ chi ve teˇ moˍ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ ve pa taw, uˍ taˍ ve teˇ hk'awꞈ ha lehˬ ha k'a G'uiˬsha ve bon htaꞈ g'a chiˇ mvuh ve hk'e, 2023 hk'awꞈ yanˇ chi awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, nawˬ yawˇ hui htaꞈ naꞈ piˇ ve awˬ shiˍ g'uiˬ shiˍ teˇ hpaˍ, awˬ suhˉ g'uiˬ suhˉ ce ve teˇ hpaˍ, k'awꞈ shaw k'oˆ leh yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo teh leh nawˬ ve bon htaꞈ k'awꞈ chiˇ mvuh tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh k'awꞈ chiˇ aꞈ ve a hkaw-anˬ nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ ve pa taw leh bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, bon uiˍ jaˇ ve chi ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ sheˍ. Yaꞈ nyi bon chiˇ mvuh pawehˇ chi awˬ hk'aw lo g'a gaˬ ve veuˇ kuiˬ niˇ kuiˬ awˬ viˉ awˬ nyi, mvuhˇ nyi tawˆ mvuhˇ nyi k'ai awˬ hawˉ awˬ na, teˇ g'aˇ le le geh kaꞈ G'uiˬsha chehˇ laˇ ve pa taw suhˍ tawˆ suhˍ yuˬ tawˍ ve tcuh ve neˇ haiˬ kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ leh, ha lehˬ ha k'a awˬ ti chi awˬ hk'aw lo g'a gaˬ la ve awˬ pon kaꞈ bon uiˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon g'a piˇ-oˆ. Teˇ g'aˇ le le gaˬ la taˍ ve dawˇ law taˍ ve, nawˬ ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ ve hk'e, hk'a dehꞈ ciˇ yuˬ tawˇ yuˬ g'a taˍ leh awˬ hk'e, awˬ leh hk'a gaˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui chaw yaˇ vaˇ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui htawˇ, awˬ bon maˇ g'a ve tehꞈ dawˇ chehˇ ve yoˬ. A shu Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ g'aw yuˬ sheh yuˬ leh, 40 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hui caˇ ve dawˬ ve, a shaꞈ teꞈ ve k'ai ve laˬ ve, hk'a peu-eˬ G'uiˬsha g'aw yuˬ sheh yuˬ piˇ ve pa taw leh, yawˇ hui maˇ meuˬ vaˇ maˇ vaˇ caˇ g'a htawˇ kaꞈ, bvuhˆ ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ g'a ve htaꞈ nawˬ ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ htaꞈ hpuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui tuꞈ hkanˍ nawˉ ha hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htawˇ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ k'awꞈ nyi leh k'awꞈ henˇ yuˬ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo te laˇ ve awˬ bon hk'aˬ hk'e taw taw maˇ ve htaꞈ k'awꞈ g'aw leh chiˇ mvuh g'a ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ gaˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi nawˉ hk'e-oˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ naˍ baꞈ nyiˇ chi ve htaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˬ htaˇ sheh k'oˍ piˇ ve hk'e, laˬ tuˬ g'uˇ suhˍ htawˇ kaꞈ sheh k'oˍ piˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ le le ve mehˆ shiˍ kaꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw lo nyi puiˉ tuˬ, teˇ g'aˇ le le mawꞈ k'aw htawˇ kaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yaw puiˉ tuˬ, awˬ tehˬ awˬ na hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ yaw leh shaˉ hkiˆ hkanˍ puiˉ tuˬ, leuˉ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuh taˉ laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui cawˇ caˇ leh te g'a hpehꞈ tuˬ, haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo bon naꞈ piˇ-oˆ. Yawˇ hui ve laꞈ sheh teˇ maˬ le le kaꞈ daꞈ ve kanˉ te tuˬ, hkui sheh htawˇ kaꞈ daꞈ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, 2024 hk'awꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon hk'a biˇ g'a leh, yawˇ hui ve muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ muiˬ ti vaˇ ti awˬ hk'aw lo cawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ muiˬ hk'a dehꞈ vaˇ hk'a dehꞈ te leh awˬ hk'e awˬ shiˍ awˬ nu maˇ chehˇ g'a shaw k'oˆ hpehꞈ tuˬ gaˬ laˇ sheˍ. G'a taˍ ve awˬ shiˍ awˬ nu htaꞈ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ chehˇ ve hk'e, yawˇ hui teˇ chi pun teˇ pun htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ piˇ puiˉ tuˬ, leuˉ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ pon maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon maˇ k'oˆ, nawˬ ve kanˉ awˬ pon maˇ k'oˆ, yehˇ puiˉ g'a ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ, haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo ga laˇ sheˍ. Nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ shaˉ caˆ piˇ laˇ taˍ ve hk'e, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ nawˬ ve ka tiꞈ shaˉ caˆ awˬ hawˉ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh dawˇ nyi leh te ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ mvuhˇ naw ma yehˬ nyiˇ hk'aw leh awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ piˇ chehˇ ve htaꞈ g'a tuˬ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ kaꞈ, haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo bon naꞈ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui choˬ kaˬ lo gaˬ la ve veuꞈ kuiˬ neˇ kuiˬ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ceh maˇ heˆ, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Hkanˇ yaˇ, Liꞈ shawˇ yaˇ, Aˬ hkaˍ yaˇ leh laiˉ ceuˬ chaw htawˇ kaꞈ choˬ kaˬ lo gaˬ la taˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve maˇ hpuˇ leh, teˇ g'aˇ le le kaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ g'a leh, teˇ g'aˇ le le yaꞈ nyi kaꞈ bon hkawˇ chi ve htaꞈ g'a kaˇ ve pa taw leh, nawˬ ve mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon coˇ caˇ k'ai g'a ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ la g'a tuˬ nawˬ laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ nawˬ bon naꞈ piˇ chehˇ ve hk'e, chi teˇ hkui ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo teh taˍ ve tanˇ tuˬ luˬ tuˬ chi ve teˇ hpaˍ ceh maˇ heˆ. Yawˇ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo htaꞈ cawˬ chehˇ ve leh, yawˇ hui ve muiˬ kuiˬ vaˇ ti awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ cawˬ chehˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ cawˬ chehˇ sheˍ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ leh, yawˇ hui laˬ tuˬ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ lo keunˍ ve cawˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ, ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo bon naꞈ piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi awˬ bon awˬ shinˉ chi hk'a peu-eˬ hui ga jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Bon jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui taˇ paˍ ve awˬ ceuˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ peuˬ ve, awˬ caˉ leh chi teˇ hkui ngaˬ hui hk'a peu-eˬ awˬ pon shiˍ piˇ kaˇ piˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ leh meuˇ hpawˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e teˇ g'aˇ le le shiˍ daꞈ kaˇ daꞈ tuˬ cawˬ law k'o, hk'a peu-eˬ awˬ pon awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Bon jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha geh lo cawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ, nawˬ hui geh lo uiˍ g'a taˍ ve awˬ hkawˇ daꞈ jaˇ ve teˇ hpaˍ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh k'ai laˇ ve teˇ moˍ le le htaꞈ bon jaˇ ve yoˬ le. Gaˬ la ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ teˇ moˍ ve teˇ hk'aˇ ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'e, ngaˬ ve law paˍ htaꞈ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ leh awˬ hk'e, haꞈ yuˬ laˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hk'e awˬ bon awˬ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Nawˬ hui geh lo daꞈ jaˇ ve tawˇ, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve awˬ hkawˇ daꞈ jaˇ ve teˇ hpaˍ yuˬ laˇ leh awˬ hk'e G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh k'ai laˇ ve teˇ moˍ le le teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha caˉ leh awˬ hk'aw naꞈ piˇ-oˆ. G'a chiˇ mvuh k'ai peuˬ ve teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha shehˍ k'ai leh shiˍ k'ai shiˍ k'ai piˇ-oˆ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve. Yaꞈ nyi bon jaˇ le. G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui aˉ nyi caˬ shaˉ caˇ ve pawehˇ htaꞈ te tuˬ ve, gu taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ hpeuꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ la ve le. Yaꞈ nyi lehˬ nehˆ jaˇ tuˬ yoˬ hehˉ. Shaw caˬ shaˉ caˇ la ve teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ peuˬ hehˉ dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha chi te laˇ puiˉ jaˇ le. Yaꞈ shawˉ mvuhˇ htiˇ la htaˇ, mvuhˇ nyi awˬ g'euˆ awˬ suhˉ k'awꞈ piˇ laˇ ve pa taw, teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'oˇ lehˬ g'a te toˇ leh le. Ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a caˬ shaˉ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a ha lehˬ la ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon jaˇ tehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha te laˇ ve awˬ bon suhˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ve pa taw G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon jaˇ piˇ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le, ngaˬ hui geh lo bon hkawˇ shiˉ hkawˇ G'uiˬsha piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ shiˉ laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha yehˇ leh G'uiˬsha bon naꞈ piˇ taˍ ve, ngaˬ hui awˬ nyi paˍ dawˇ teuˇ hpoˇ shiˍ kaꞈ le, kuˬ piˇ paˇ piˇ ve le, yawˇ geh lo cawˬ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ daꞈ jaˇ ve teˇ hpaˍ yuˬ laˇ leh awˬ nu chi ma ve htaꞈ caˍ laˇ taw laˇ peuˬ ve awˬ pon, yawˇ htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le, yaꞈ nyi shiˍ laˇ gaˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui geh lo hkehˉ chaw laˬ taˍ ve teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ca shawˍ k'o teˇ naˍ riˍ hk'e gaˬ la awˬ lawn le. Awˬ hk'aˇ cawˇ meuˬ awˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ meuˬ aꞈ kaꞈ a ciˉ yeˇ hkanˍ laˇ sheˍ taˇ dawˇ haˍ. Ngaˬ hui awˬ hk'e awˉ k'aˍ kaꞈ teˇ hkeh dawˇ leh awˬ hk'e awˉ k'aˍ shaˍ kaꞈ awˇ mvuh hk'oˆ hk'a dehꞈ te yaꞈ ve yoˬ. Vaꞈ kaꞈ awˇ hkeh dawˇ leh awˬ vaꞈ shaˍ kaꞈ awˇ mvuh hk'oˆ caˇ ve yoˬ. Hu tuˬ ve hu ve kaꞈ le, awˇ ha chi hk'a dehꞈ hu leh te yaꞈ ve yoˬ. Shaˍ cawehˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, ceh caˬ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ ve hk'e le, yawˇ hui kaꞈ hk'a dehꞈ yuˬ laˇ leh taˇ teh taˍ ve yoˬ le. Chi pa taw teˇ g'aˇ le kaꞈ meuˬ aꞈ ve hk'e le hk'a bvuhˆ caˇ laˇ tuˬ ve aꞈ lawˬ laˇ ve yoˬ. Mehˬ maˇ mehˬ kaꞈ oˇ ve teˇ k'o maˇ k'oˆ, ngaˬ hui mehˬ jaˇ ve te yaꞈ ve pa taw hk'a dehꞈ caˇ laˇ sheˍ tehꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, teˇ maˬ shiˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw teˇ hpaˍ kaꞈ le, ha lehˬ ha k'a ngaˬ hui caˇ lawˬ dawˬ lawˬ hk'a dehꞈ te taˍ ve yoˬ tehꞈ dawˇ ve pa taw, hkehˉ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi leh awˬ hk'e g'a ga caˍ piˇ peuˬ leh, yawˇ hui kuiˬ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui chaw kaꞈ teˇ geh caˇ hpehꞈ ve yoˬ le. hk'a dehꞈ nyi ve hk'e, g'a ga nyi a shaˉ leh g'a te g'a ga co caˍ laˇ tuˬ ve aꞈ, teˇ moˍ le, teˇ g'aˇ le le aꞈ, teˇ yehˬ le teˇ g'aˇ le le aꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ g'aˇ ceh, oˇ teˇ g'aˇ ceh k'oˆ leh awˬ meh hteꞈ ve maˇ cawˬ mehˍ le. Teˇ yehˬ le le teˇ g'aˇ le le g'a ga nyi leh awˬ hkehˉ chaw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon, mvuhˇ kuiˬ sheˇ kuiˬ mvuhˇ kuiˬ caˇ kuiˬ hk'a dehꞈ g'a nyi leh awˬ g'a te piˇ laˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ, ceuˬ cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le aꞈ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ le. Chi awˬ hk'oˆ kaꞈ le, nawˬ hui geh lo cawˬ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ teˇ geh ha lehˬ ha k'a g'a chiˇ mvuh la ve hk'e le, nawˬ hui htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ taˍ ve hpu taˇ shiˉ taˇ ehˉ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le, hpu shi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ yuˬ laˇ leh awˬ hk'e g'a ga taˇ keu laˇ ve awˬ bon jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hpu taˇ taˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ ma g'a le k'oˆ k'o awˬ hk'e, nyiˇ meunˍ teˇ hpaˇ shehˆ ha leh teˇ chi hiˉ baꞈ g'a ve yoˬ le. Nyiˇ meunˍ shehˆ hpaˇ teˇ ha leh, nyiˇ meunˍ shehˆ hpaˇ, nyiˇ meunˍ teˇ hpaˇ shehˆ ha leh teˇ chi g'a ve yoˬ. Nyiˇ meunˍ shehˆ hpaˇ teˇ ha leh teˇ chi hiˉ baꞈ g'a ve yoˬ tehꞈ, awˬ moˍ yaˇ chi ma ve aꞈ shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi caˬ suhˉ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a ga taˇ laˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'e, ngaˬ hui ve hk'a k'o chiˇ aꞈ ve chi heh a caˉ kaꞈ iˉ kaˆ, iˉ kaˆ k'o ehˉ le, dawˬ tuˬ ve maˇ chi hpehꞈ taˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ kaꞈ le, ngaˬ hui caˬ suhˉ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui caˬ suhˉ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ taˇ laˇ ve awˬ hk'e, caˬ heh eˍ le, caˬ heh eˍ teˇ caˇ kaꞈ laˬ teˇ kiˉ lo leh awˬ hk'e, hpu kaꞈ ngaˇ ha baꞈ taˇ laˇ taˍ ve yoˬ le. Chi ve teˇ hpaˍ awˬ hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui caˬ suhˉ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ hui htaꞈ shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ hk'e yaꞈ nyi k'aw jaw hk'oˆ lo taˇ e ve awˬ hk'e, sheh k'ai laˇ ve bon naˬ, bon naˬ chi cawˬ shaˍ lonˉ leh awˬ hk'e g'a sheh k'ai laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, bon hkawˇ ca yaw leh teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ca k'oˆ lo k'o, k'oˆ leh maˇ k'oˆ le. Awˬ lawn k'o, k'awꞈ k'oˆ chehˇ lo k'o, a ciˉ kaꞈ maw leh awˬ meuꞈ paˍ kaꞈ meuꞈ ve a pa taw, oˇ ve awˬ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ g'a hk'awˇ teˇ g'aˇ ve kaꞈ hkiˉ a le. Chi pa taw yaꞈ nyi k'aw jaw hk'oˆ lo taˇ e ve awˬ hk'e sheh k'ai laˇ ve awˬ meuꞈ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ bon jaˇ. Chi pa taw nawˬ hui a ngaˬ hui gu taˍ ve laꞈ shawnˍ ehˉ maˇ ve le maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ dawˇ nawˇ tuˬ te a ve miˉ chaw ehˉ teˇ g'aˇ teˇ shiˍ ve a te la tuˬ yoˬ. Chi pa taw nawˬ hui hk'a peu-eˬ a ciˉ tuˬ huˉ laˇ sheˍ. Chi pa taw suhˍ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ le le le, a ciˉ tuˬ huˉ laˇ sheˍ. Laꞈ shawnˍ piˇ paˍ teˇ hpaˍ laˬ leh awˬ hk'e, laꞈ shawnˍ a ciˉ piˇ laˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e yoˬ le. Ngaˬ hui laˇ yaˇ teˇ hpaˍ Liꞈ hkawˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, teˇ moˍ le teˇ g'aˇ le Liꞈ hkawˇ hk'a dehꞈ k'a chiˇ mvuh laˇ ve awˬ bon jaˇ le. Ngaˬ hui caˬ suhˉ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hkawˇ k'a sheh k'ai laˇ ve teˇ kaꞈ a laˬ k'o teˇ chi moˍ paˆ cawˬ a paˆ le teˇ pawˆ ve suhˍ iˉ moˍ k'o, teˇ chi g'aˇ hk'awꞈ moˍ k'ai ve le le. Chi pa taw teˇ g'aˇ le awˬ bon jaˇ. Teˇ g'aˇ le laꞈ sheh a ciˉ htaꞈ sheˍ le. Awˬ bon jaˇ te tehꞈ ve yoˬ. Bon jaˇ teˇ keu yawˇ maˇ e k'o, cuˇ paˇ a ca g'awˬ ce k'oˆ la le. Awˬ bon jaˇ teˇ g'aˇ le maˇ ca k'o taˇ k'oꞈ e laˇ ve laˇ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. Awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Shiˍ daꞈ kaˇ daꞈ ve teˇ htaiˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ ve hk'e, chi teˇ hkui caˇ tuˬ awˬ pon bon chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve, chi laꞈ caˬ laˇ paˍ maˍ shehˉ le. Nawˬ ve awˬ meh htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ yawˇ yaꞈ leh chiˇ mvuh ve, awˬ lawn k'o, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shaˉ k'oˆ ve chehˇ ve laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve awˬ pon bon jaˇ. Awˬ hk'oˆ htaꞈ kaꞈ maˍ pehnˇ ve G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi daꞈ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo, nawˬ hk'e awˬ bon yehˬ naˍ baꞈ nyiˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi ma ve htaꞈ k'awꞈ gu hk'awꞈ leh, yawˇ hui meuˬ leh maˇ leh g'a taˍ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hkawˇ nawˇ jaˇ ve pa taw, yawˇ hui g'a taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, nawˬ htaꞈ k'awꞈ tanˇ hk'awꞈ laˇ ve awˬ liꞈ awˬ hk'oˆ piˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Yawˇ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ mvuhˇ leh ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ leh, nawˬ htaꞈ tanˇ laˇ hk'awꞈ laˇ ve hk'a shuˍ, yawˇ hui htaꞈ kaꞈ nawˬ k'awꞈ g'a k'awꞈ piˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ htaꞈ kaꞈ haꞈ pehnˇ ve G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ve te ve dawˇ hpfuhˆ teˇ hpaˍ na tuˬ hk'awꞈ nawˉ, loˍ chehˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ to caˇ tuˬ cawˬ tuˬ teˇ pawˆ k'awꞈ piˇ laˇ ve G'uiˬsha ve htaꞈ chiˇ mvuh ve. Chi htaꞈ yuˬ leh ngaˬ hui g'a caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ k'awꞈ g'a leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a hpehꞈ. Caˇ tuˬ chi ve teˇ poˬ htaꞈ pa taw nyi ma awˬ hk'aw lo hpehꞈ haˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ hpehꞈ k'ai hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo ga laˇ sheˍ. Caˍ laˇ tawˆ laˇ ve dawˇ hkiˉ hpu yehˬ naˍ baꞈ piˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve ceˇ caˬ g'aˇ teˇ yehˬ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi htaꞈ taˍ leh, yawˇ hui nawˬ htaꞈ dawˇ nawˇ leh nawˬ htaꞈ k'awꞈ laˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi htaꞈ taˍ leh awˬ shehˉ awˬ vuiˬ awˬ laˉ hk'a gaˬ G'uiˬsha nawˬ awˬ bon k'awꞈ caˉ k'awꞈ hpehꞈ k'awꞈ laˇ piˇ-oˆ. Teˇ nyi le le caˇ tuˬ dawˬ tuˬ piˇ laˇ naꞈ laˇ hpuiˉ laˇ deh laˇ shehˍ hpaˇ, co taˍ taˍ teꞈ chehˇ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ leh jaˇ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ lehˬ, peuˬ la hpawˇ chehˇ-oˬ mehˍ. Haˍ piˇ caˆ hk'a dehꞈ a taˍ le, shaˍ chawehˆ hk'a dehꞈ te-a ve ceˇ, kawˆ k'aˍ shaˍ hk'a dehꞈ dawˇ-a ve ceˇ, vaꞈ shaˍ hk'a dehꞈ dawˇ-a ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ le le kaꞈ maˇ g'a caˉ k'o, hk'e maˇ g'a k'oꞈ-e tuˬ ve paˍ htaˇ kaꞈ shiˍ laˇ-oˬ le. Chi htaꞈ pa taw, hk'a hpehꞈ g'a caˇ tuˬ ve awˬ pon, hk'aw kaꞈ teˇ hk'aˇ caˇ kaꞈ hk'a shuˍ ve mehˍ laˇ. Mvuhˇmiˬ hpawˇ k'o mvuhˇmiˬ hpawˇ a ciˉ gu caˍ laˇ, bon hkawˇ k'o bon hkawˇ cawˬ ve awˬ pa taw le. Awˬ bon jaˇ. Yaꞈ nyi k'awꞈ jaw hk'oˆ tehˆ leh G'uiˬsha ve kanˉ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ sheh k'ai laˇ ve awˬ pon bon jaˇ. Bon hkawˇ a ciˉ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, ngaˬ hui awˬ leh meuˇ k'a muiˬ hkawˇ teˇ maˬ k'a taˉ leh hpehˇ k'ai tuˬ ve k'a muiˬ naˍ baꞈ 400 maˬ. Chi ve peuˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a peuˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, bon shiˉ hkanˍ yuˬ laˇ tuˬ ve shaˍ lonˉ shaˍ laˇ le, aˬ miˍ shehˆ pawˆ k'a tuˬ yoˬ le. Taˇ k'o hkawˇ, k'a muiˬ naˍ baꞈ 400, naˍ baꞈ teˇ leh awˇ maˬ ceh, nyiˇ leh shehˆ tehꞈ aˉ taˇ, awˬ leh meuˇ hpawˇ chehˇ-oˬ leh Miˬguiˬ mvuhˇ naw ma leh awˬ hk'e k'o chi teˇ ceuˬ le htaꞈ te hpaˇ, ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha pehˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ, awˬ ha hpu hk'aw lo teˇ nyi le ngaˬ hui htaꞈ g'awˬ yuˬ leh hk'e sheh k'ai laˇ chehˇ ve, sheh g'aˇ teˇ G'uiˬsha ve awˬ meh ha k'oˆ lo, yaꞈ nyi nawˉ hkiˇ bon yehˬ naˍ baꞈ nyiˇ awˬ hk'aw lo, ha lehˬ bon chiˇ mvuh pawehˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la taˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le hk'aw lo, G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ ha lehˬ dawˇ sha gaˇ sha ve, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon shinˉ, paw sha ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yaꞈ nyi htaꞈ taˍ leh co co biˇ laˬ piˇ-oˆ. A menˍ.